Arkadaşlar merhaba. Basit bir quiz sitesi geliştirdim. Geliştirmiş olduğum projeyi şimdi birlikte inceleyelim. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olup aşağı tarafa istediğin bir proje varsa yorumlar bölümüne yazabilirsin. Fırsat buldukça anket açıp bu projeleri geliştirmeye çalışıyorum. Bu projede zaten bir anket sonucu geliştirmem istenildiği için aynı şekilde yazdım ve bu şekilde geliştirdim. Kanalımda diğer videolarda aynı şekilde bakabilirsin. Şimdi öncelikle I am ready diyerek projeme şöyle bir bakalım. Şimdi karşıma çıkan sayfada görmüş olduğumuz gibi Today Quiz dedi, JavaScript dedi ve burada bir saniye saymaya başladı. Bu saniye bittikten sonra bizim geri butonumuz yok. Normalde bu arada giriş yapmadan testi çözemiyoruz. Öncelikle giriş yapmamız gerekiyor. Giriş ekranını daha sonra gösteririm diye şu an bir zaten giriş yaptım. Giriş için zaten Clark'i kullandık. Diğer projelerimde de yine aynı şekilde Clark kullanmıştım zaten. Daha önceden zaten biliyorsanız yabancı değilsinizdir. Şu an 25 saniyenin bitmiş olduğunu gördük ve tekrar başa sardı ve beni ikinci soruya atadı. Ve ben geri dönemiyorum. Şimdi sorularıma aynı şekilde burada cevap vererek devam edeceğim. Bunun için sorularımızı bu arada Scientifi'den çekiyoruz. Yani göstermem gerekirse şöyle tekrar bir sekme açayım. Ve buraya stüdyo yazarsam kullanmış olduğum Scientifi'den question'ları buradan ekledim. Sayfa açılırken bir yandan devam edelim. Tekrar şöyle next question bunlara hızlı bir şekilde cevap vereyim. Karşımıza en son bittiği zaman bir skor ekranı çıkacak. Şimdi skor ekranı çıkmadan önce burada iki tane kullanıcı ile giriş yaptım. Şu anki kullanıcım bu. Ben cevaplarımı verdikten sonra bana buradakilerin üzerine ekleme yaparak gidecek. Yani mantık şu şekilde: kullanıcı aynı teste birden fazla girebilir. Girdikten sonra sonuçlar ne olur? Buradaki skora ortalama sağlanır. Ama bunun cevabı da burada finish dedikten sonra şu an bunları yine aynı şekilde görüyoruz ve buraya toplam sonuçların yine ortalaması alınarak aynı şekilde ne olur? Yazar. Ve ben de daha sonra bunu istersem buradaki lider board'umda ya da statlar bölümümde görebilirim. Evet, diğer sayfalarımızda bu arada bu şekilde ne oldu görmüş olduk. Şu an birinci kişinin yanında bu şekilde bir ifade olduğunu, ikinci de bu. Üçlü de yine aynı şekilde bir ifade olduğunu, diğerlerinde aynı şekilde listeleyebileceğimizi görebiliyoruz aslında ama şu an için başka kullanıcı olmadığı için tabii ki tam olarak göremiyoruz. Onun dışında statlar bölümüne bakacak olursak toplam boyutta doğru cevapları, yanlış cevapları buradan görebiliyoruz. Prisma Studio'dan da yine aynı şekilde kullanıcılarımızı vesaire görebiliyoruz. Evet, bu arada stüdyo sayfamı da açayım Scientific'te. Question bölümüne bakacak olursak sorularımızı biz ne yaptık? Geldik buradan ekledik. Şöyle bakacak olursak mesela işte ekleme, çıkarma, şuradan ya da bir tane eklemeye çalışayım. Buradan gelip bir tane soru yazıyorum. Cevap için şöyle geliyorum, 3 diyelim, 4 diyelim, neyse işte buradan kendimiz şıklarımız dahil yazıyoruz ve buraya da doğru cevap neyse onu yazarak publish dediğimiz zaman buraya soru olarak artık ekleniyor. Evet, hazırsanız şimdi projemizi geliştirmeye başlayalım. Evet, şimdi projemizi oluşturmaya başlayalım. Projemizi oluşturduktan sonra Shotgun yükleyeceğiz. İsterseniz direkt Shotgun sitesine gelerek burada installation bölümüne gelip Next.js diyerek Create Project diyerek bu arkadaşı direkt aynı şekilde kopyala yapıştır yaparak kullanabilirsiniz. Direkt Shotgun kurulu bir şekilde gelecek. Ben parça parça yükleyerek gideceğim. İlk başta geleceğim, Next.js'yi kuracağım. Daha sonra da Shotgun'ı burada ikinci koddan kurarak devam edeceğim. Tercih sizin. Ben şu an sadece başlangıçta ikisini de söylemek istedim. Hemen bilgisayarımın D'sine çalışacağım için bir tane CMD ekranı açacağım. Daha sonra D diyeceğim. Ve CD GitHub diye bir klasörüm var. Benim projelerim bu dosyanın içinde. O yüzden bu klasörün içine oluşturmaya devam edeceğim. Tekrar geliyorum. Aynı şekilde şu arkadaşı geldim, kopyaladım. Enter'a bastım. Daha sonra benden projemin ismini soracak. Bir güncelleme vesaire bir şey varsa önce onu kontrol ediyor tabi. Hemen diyeceğim ki quiz app next.js 14 diyerek bir proje oluşturacağım. TypeScript kullanacağım, Async kullanacağım, Tailwind kullanacağım. SRC Directory istemiyorum, sevmiyorum. Çünkü App Router kullanacağım. Import Alliance olsa da olur, olmasa da olur. Ben olsun diyeceğim ve kurulumumu bu şekilde başlatacağım. Evet, kurulumum bitti. Success dedi. Şimdi tekrar geleceğim. CD quiz Q yazıp taba bastığım zaman zaten bu klasörümde tek bu var. Bu şekilde geleceğim. Tekrar kod nokta diyeceğim ve bana ne olacak? Şöyle Visual Studio Code'da açacak. Şuradaki şu arkadaşları kapatayım. Tamam. Şimdi hemen öncelikle şöyle sayfalarımın ayarlarını şöyle yapayım.
Şu sayfayı şöyle küçülteyim. Daha sonra tekrar view terminal, new terminal diyeceğim. npm run dev diyerek projemi bir çalıştıracağım. Bir sıkıntısı var mı? Hemen şöyle bir bakalım. Localhost 3000'de şu şekilde projem artık oluştu. Şu arkadaşı kapatayım. Bununla bir işimiz yok artık. Evet, görmüş olduğumuz gibi sayfamız geldi. Biz de şu an ne görüyoruz? Buradaki app klasörünün içindeki page dosyasını görüyoruz. Bu arkadaşı şöyle birazcık temizleyelim. Tekrar şöyle bir div yazayım. Test diyelim ve bu şekilde kalsın. Şimdi görmüş olduğumuz gibi şurada bir takım CSS'lerin olduğunu görüyoruz. Bu CSS'leri kaybetmek için de bizim buradaki global CSS dosyasındaki şuradaki şu kodları silerek bunu aynı şekilde ne yapabilirsiniz? Düzeltebilirsiniz. Şimdi zaten shotgun kullanacağız. Shotgun kullanacağımız için de bunları otomatikman aslında shotgun bir nevi temizleyecek ya da kendiniz elle aynı şekilde temizleyebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Şimdi hemen gelip projemi durduruyorum. Projemi durdurduktan sonra shotgun sitesine aynı şekilde geliyorum. Şuradaki şu arkadaşı direkt gelip kuracağım. Şöyle tekrar gelip yazıyorum. Şimdi burada birkaç tane seçenek çıkacak. Çıkacak seçeneklerden seçtiğiniz ülkenin pek bir önemi yok. Onlara uygun renkler geliyor. Renk paletleri geliyor. Ben zaten bu renk paletlerini de kullanmadığım için o yüzden dolayı pek de bir önemi yok açıkçası. Slate diyeceğim. Burada bu renkleri kullanmak istemediğimi söyleyeceğim. O yüzden dolayı benim bu global CSS dosyama başka bir ekleme işlemi yapmayacak. Bu şekilde bırakacak. Normalde diğer türlü eğer ki yapacak olursanız yes derseniz buraya bir sürü dosya eklemiş olacak. Şimdi biz bunu yazmamızla birlikte bir tane bize components diye bir klasör oluşturdu. İçi boş. Daha sonra görmüş olduğumuz gibi şu dosyayı oluşturdu. Tailwind config dosyası vesaire, zaten bunun içine bir şeyler yazdı daha doğrusu. Package dosyalar oluştu ve şöyle bir dosya daha oluşturdu. Şimdi bizim en çok işimize yarayacak şeylerden bir tanesi bu lib klasörünün içindeki utils dosyası. Burada diyor ki arkadaşım diyor CLSX diye bir kütüphane var diyor. Kullandığımı daha önceden ben bilmiyorum diyor. Ben bunu yine kendi projelerimde kullanıyorum diyor. CN kütüphanesiyle kullanıyorum diyor. İstiyorsan diyor sen de diyor export ettim bunu diyor kullanabilirsin diyor. Yani birden fazla klasta şartlar vesaire kullanmamız gerekirse buradaki bu CN kütüphanesini kullanabileceğimizi söylüyor. Şimdi daha önceden shotgun kullandıysanız aşağı yukarı biliyorsunuzdur. Kullanmayanlar için şöyle kısaca bir tekrar etmem gerekirse yan tarafta görmüş olduğumuz gibi bir sürü komponentler var. Yani bizim için bir sürü arayüzler var. Bu arayüzlerden bazılarını kullanacağız ve başlangıçta ben direkt bunları aynı şekilde yükleyerek başlayacağım. Daha sonra da tabii ki eklemeler vesaire yapabilirim ya da bazı yüklediklerimi belki hiç kullanmayabilirim. Şu an kapa taslak kullanabileceklerim mesela şöyle bir alert, yani diyeceğim ki işte ben başarılı olduğu zaman gösterebilmek için şöyle bir alert kullanabilirim. O yüzden dolayı buraya tekrar geliyorum. Şuradaki şu arkadaşı gelip bunu yüklüyorum. Bunu yüklediğim zaman bana oluşturmuş olduğu components klasörünün içinde UI diye bir dosya oluşturacak ve o UI'nin içine de alert.tsx diye bir dosya oluşturduğunu görüyorum. Onun dışında muhakkak kullanacağım şeylerden bir tanesi buton. Butonu da şu şekilde gelip aynı şekilde hemen kopyala yapıp npm yükleme işlemini yapıyorum. Daha sonra diyalog diye bir şeyimiz var. Bunu kullanalım. Yani bu aslında bir modal sayfası. Tıkladığımız zaman şöyle açılıyor. Bu da oldukça güzel bir tasarım yapmamızı sağlıyor genellikle. O yüzden dolayı bunu da muhakkak yüklüyorum. Sonra form işlemlerim olacak. O yüzden muhakkak form yüklemem gerekiyor. Hatta burada drop down menü gibi çeşitli özellikler var. Bunlardan da birkaçını aslında yükleyebiliriz. Ama formu yüklediğim zaman formla birlikte birkaç tane şey de otomatikman yükleniyor. O yüzden dolayı önce bir formu yükleyelim. Eğer ki formla birlikte bir şeyler gelmezse kendimiz otomatik diğerlerini de yükleriz. Mesela form geldi şu an görmüş olduğumuz gibi. Input da geliyor diye hatırlıyorum. Label geldi. Evet, başka gelmedi. Tamam. Şimdi görmüş olduğumuz gibi burada normalde yan tarafta label da var ama formun içinde kullanıldığı için otomatikman bu da geldi. Muhakkak olması olmazıymış. Drop down menü şu şekilde açılır bir şey kullanabiliriz ya da bunun yerine select kullanabiliriz. Şöyle bakalım, select, yine aynı şekilde geleyim bu select'i şöyle alayım yazayım. Daha sonra tekrar gelelim. Bizim burada dediğimiz gibi input'a muhakkak ihtiyacımız olabilir. Hemen şöyle bir input alalım. Bunu yükleyelim. Başka radyo butonlar vesaireye ihtiyacım olacak. Şöyle. O yüzden dolayı yine aynı şekilde gelelim. Bunu yükleyelim. Başka bakalım.
Başka şöyle bir switch yüklemek istiyorum. Şöyle açılır kapanır menü. Bunu yine aynı şekilde gelelim yükleyelim. Input yüklediğimiz gibi bir de text araya yükleyelim. Geniş alanlar için bunu da aynı şekilde kullanırız. Başka bir de son olarak şöyle bir kart yükleyelim. Bu da şöyle tasarım şeklinde gelsin bize. Bu da işimizi kolaylaştıracaktır. npm diyorum. Şöyle aynı şekilde kuruyorum. Evet, kurulum işlemlerim tamamlandı. Şimdi bunları kısaca nasıl kullanabiliriz? Kısaca anlatayım ve daha sonra da projemizi yavaş yavaş geliştirmeye başlayalım. Hemen npm run dev diyeceğim. Projemi şöyle çalıştıracağım. Ana sayfamız üzerinde mesela bir buton işlemini şöyle nasıl kullanabiliriz birlikte bakalım. Sadece buton diyorum. Görmüş olduğumuz gibi Components'in içindeki UI buton kütüphanesiyle birlikte çağırıyorum ve şu şekilde kapattığım zaman ve içine de test deneme neyse işte bir şey yazdığım zaman şöyle ve sayfamda şöyle yenileyip bir bakalım. Evet, şöyle görmüş olduğumuz gibi hazır bir butonun gelmiş olduğunu görüyoruz. Biz bunun için de yine aynı şekilde butonun tüm özelliklerini kullanabiliyoruz. En çok kullanılan özellik zaten on click'tir. Mesela bunu kullanabiliyorum. Bunun en büyük artılarından bir tanesi variant ve size artıları. Mesela variant kısmına gelip şuradaki şu seçeneklerden birini seçebiliyorum. Mesela bu kırmızı bir ikon, bunu biliyorum. Ve daha sonra size seçeneklerinde sm ikon küçük bir buton seçeneği seçebiliyorum. Aynı zamanda ben bu butona gelip kendi varyantlarımı yazabiliyorum. Yani şurada şu arkadaştan bir tane daha kopyalayıp içindeki CSS'leri değiştirdiğim zaman aynı şekilde kendime göre bir şey yazabiliyorum. Bu arada kullandığım eklentilerden kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü bu kullanacağınız eklentiler oldukça işinizi kolaylaştıracaktır. Mesela class name bg red dediğim zaman görmüş olduğumuz gibi redlerle ilgili bana hangi renkleri direkt burada arayüzde görebiliyorum. Ya da herhangi birini seçtiğim zaman görmüş olduğumuz gibi bu class'ın, bu CSS'in ne işe yaradığını buradan direkt görebiliyorum. Bunun için kullanmış olduğum eklenti şöyle tekrar geleyim. Normalde şunu kullanıyorum bu arada. Otomatik parantez kapağı aç yapmak için bunu kullanıyorum. Onun dışında şey kullanıyorum. Tailwind CSS'in daha önce göstermiş olduğum eklentisini kullanıyorum. Bir de hızlıca kod yazabilmek için şöyle bir snippet kullanıyorum. Bu snippet benim ne işime yarıyor? Şöyle rafça yazdığım zaman mesela şu şekilde bana hızlı bir şekilde kodları veriyor. O yüzden dolayı böyle bir de snippet kullanıyorum. Onun dışında başka GitHub Copilot vesaire şu an aktif etmedim bu bilgisayarda. Belki daha ilerleyen bölümde aktif etmiş olurum. Daha sonra Prisma bu projede kullanmayacağım büyük bir ihtimal. Bunu kullanıyorum genellikle. Evet, genel olarak kullanmış olduklarım şu an bu şekilde az çok göstermek istedim. Renkler için, parantezlerin renkleri için de şunu kullanabilirsiniz bu arada. Başka eğer ki sizin de çok kullanmış olduğunuz güzel eklentiler varsa aşağı tarafa yorumlar bölümüne tabii ki siz de aynı şekilde yazabilirsiniz ki ben de takip ederim. Başka diğer arkadaşlar da yorumlar okuyan arkadaşlar da aynı şekilde bunları kullanabilirler. Şimdilik kurulumla ilgili işlemlerimiz bu kadar. Şimdi rotalarımızı oluşturalım yavaş yavaş. Şimdi normalde bir kullanıcı giriş sayfamız olacak. O yüzden dolayı ben hemen şöyle geliyorum. Bir tane out diye bir klasör oluşturacağım ve giriş işlemlerimi bu klasörün içine yapacağım. Normalde bu şekilde kullanılan parantezler ne işe yarıyor? Gruplamaya yarıyor. Yani aslında bu dosya yok. Yani bu dosyanın burada bir hükmü yok. Tekrar geleceğim. Yeniden buraya bir klasör oluşturacağım. İçine rotalarım şeklinde bir root dosyası oluşturacağım ve tekrar yeniden geleceğim. Bunun içine site diye bir dosya oluşturacağım. Tekrar yeniden geleyim. Quiz diye bir dosya oluşturacağım. Birinde fark ettiyseniz görmüş olduğunuz gibi quiz diye herhangi bir parantez yok. Diğerinde de görmüş olduğunuz gibi parantezler var. Şimdi ben şuradaki şu page sayfasını sitenin içine taşıyacağım. Yani ana sayfam burada olmasını istiyorum. O yüzden dolayı buraya taşıyayım. Şimdi tekrar sayfamı gelip yenilediğimiz zaman herhangi bir değişiklik olmadığını göreceksiniz. Normalde görmüş olduğumuz gibi hiçbir değişiklik yok. Şimdi quiz sayfamın içine tekrar gelip page.tsx dersem, rafce dersem şu şekilde ve artık buraya quiz dersem bana bir quiz sayfası olduğunu burada görebiliriz. Neyse zaten sonuçta tasarımı daha sonra değiştireceğiz.
O yüzden dolayı bunları ne yapıyoruz? Bu şekilde gruplayarak devam ediyoruz. Şimdi bunların ikisini oluşturduğum gibi out'u yaparak devam edeceğim. Bunun için ben Clerk'ten faydalanacağım. Clerk'te öncelikle bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra giriş yapmanız gerekiyor. Hemen şöyle bakıyorum. Girişimle birlikte geldim. Evet, diğer projelerim vesaire burada çıktı. Hemen buradan geliyorum. Diyorum ki öncelikle yeni bir proje oluşturmak istiyorum diyorum. Projemin ismini burada gelip ilk başta söylüyorum. Projemin ismi Quiz App olsun ve daha sonra giriş yöntemlerini buradan seçebiliyorum. Şimdi ben giriş yöntemi olarak burada username vesaire daha sonra ayarlarını yapabiliriz. Google'la giriş olsun ve GitHub'la giriş olsun diyelim. Şu şekilde olsun ve Create Application diyerek bunu aynı şekilde gelip oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra burada Next.js sayfasına tıkladığım zaman Next.js ile ilgili adımları görüyorum. Hemen şöyle projemi durduruyorum ve Next.js ile ilgili olan adımları teker teker yapıyorum. İlk başta bunu aynı şekilde gelip kuruyorum. Daha sonra bir tane environment dosyası açacağım. .environment. Daha sonra şuradaki şu arkadaşları aynı şekilde gelip kopyalayacağım ve buraya yapıştıracağım. Environment dosyaları GitHub sayfasına yüklenmemeli. Çünkü içinde kritik kimliksel bilgiler vardır. O yüzden dolayı environment dosyasını git ignore'dan ne yapıyorum? Gelip kapatıyorum. Bu şekilde GitHub'a bu dosyam yüklenmeyecek. Sonra tekrar geliyorum böyle aşağı doğru. Arkadaşım diyor App Router'da ya da Pages Router'da sen hangisinde kullanacaksın bunu diyor. Ben sana örnek kullanım verdim diyor. Bu şekilde bir şey yapman gerekiyor diyor. Ben nerede kullanacağım? App Router'da kullanıyoruz zaten Pages Router. Next.js 13 ya da 12'den öncesi için kullanılıyordu. Artık bütün App Router kullanılıyor. Artık bu eski sürümler için olan bir şey aslında. Yine tekrar geliyorum. Şu şekilde gelip bunu yazıyorum. Ve Clerk Provider diyerek HTML şöyle bunları bu şekilde alıyorum. Daha sonra diyor ki middleware.ts dosyasında şu şekilde bir tanımlama yapabilirsin diyor. Hemen şöyle npm run dev diyelim. Bir yandan middleware.ts dosyasında oluşturalım. Bir yandan çünkü hata vesaire alacaksak bunları da görelim. Hemen şöyle tekrar geliyorum. Bunları buraya yapıştırıyorum. Şimdi önceden Clerk Middleware değil Out Middleware diye bir seçenek vardı. Şu an artık yeni sürümle birlikte bu geldi. Normalde Clerk Middleware'de şöyle tekrar acaba o sayfayı bulabilir miyiz? Şöyle tekrar geleyim şunu alayım kopyalayayım. Şöyle yapıştırayım birlikte şöyle bir bakmaya çalışalım. Evet. Şimdi normalde Out Middleware'de engellemek istediğimiz sayfaları yazıyorduk. Burada ise hangi sayfalara izin veriyorsak onları yazmamız gerekiyor. O yüzden dolayı ben şimdiden şu arkadaşı direkt örnek olarak alacağım. Hatta şuradaki şu middleware'ın tamamını gelip alacağım. Ve daha sonra bunu düzeltmek istediğim şekilde söyleyeceğim. Şimdi normalde benim dediğim gibi öncekinde izin vermek istediğimiz sayfaları söylüyorduk. Yani bütün sayfalar bloklu oluyordu aslında. İzin vermek istediğimiz sayfaları söylüyorduk. Şimdi her taraf izinli, bloklu izin vermek istediğimiz yerleri söylüyoruz. Pardon. Tam tersi işte. Zaten yaptıkça da anlayacaksınız. Ben de karıştırmış olabilirim söylerken. Şimdi normalde biz bu sayfayla bir işimiz olacağını söylüyoruz. O yüzden dolayı quiz dizinli ve quizin içindeki dosyalara izin verdiğimi ya da quizle birlikte gelen dizinlerin olabileceğini söylemek için yine aynı şekilde gelip bunu bu şekilde söylüyorum. Aslına bakarsanız biz bu sayfaya izin de şöyle yapalım. Birlikte bir test edelim. Tekrar olmazsa gelip bakalım. Ben de dediğim gibi şöyle bazen karıştırıyorum söylerken. Evet bakın şu an quiz sayfasına geldiğim zaman görmüş olduğumuz gibi yönlendirme oldu. Ama ben mesela quiz S ekleyeyim yanına bir tane. Tekrar localhost 3000 diyelim. Tekrar quiz sayfası diyelim. Bakın bu sayfa normalde açık bir şekilde geliyor. Ama ben bu sayfanın görülmesini istemiyorsam ya bu sayfayı sadece giriş yapan kullanıcı görebilir demek istiyorsam o zaman buraya tekrar gelip ne yapıyorum? Bunu ekliyorum. Şu an görmüş olduğumuz gibi Single Quiz App şeklinde burada ne oluyor? Projemizde görebiliyoruz. Ama fark ettiyseniz başka bir sekmede açıyor. Ben bunu da istemiyorum. Bunun için tekrar şöyle dokümantasyona geliyorum. Dokümantasyonda nerede bulabiliriz? Quick Starts. Şöyle Next.js ve bu Next.js'de şöyle ilgili adımlar zaten yine aynı adımlar var. Burada Create Custom sayfaları var.
Diyor ki arkadaşım diyor, eğer ki diyor sen bu şekilde kullanmak istiyorsan diyor, yani sitenin içinde açılır şekilde kullanmak istiyorsan diyor, bu adımları teker teker yapman gerekiyor diyor. Hemen dedikleri adımları yapalım. Diyor ki app klasörünün içine bir tane SingApp diye bir klasör oluştur diyor. Biz zaten out diye bir klasör oluşturduk. Bunun için de aynı şekilde devam edeceğiz. Ve aynı şekilde single diye şöyle bir tane daha dosya oluşturayım. Şunlar şöyle ayrı ayrı dursun. Şimdi gelelim SingApp'ın içine. Diyor ki ben diyor şöyle bir dinamik, bunun anlamı aslında dinamik URL diyebiliriz buna. Yani demek istediğim olay şu. Mesela şurada normalde URL bitiyor. Buradan sonra burada gerçi pek fazla bir şey olmamış ama şöyle diyebiliriz. Bu birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım, dördüncü kısım. Bu aslında burada demek istediği şey sınırsız tane şey alabileceğini söylüyor. Zaten bununla ilgili burada export config'de zaten bunları da ek olarak söylemiş zaten. Kendisi bir okuma için yapmış olduğu zaten bir şeyler var. Ama yine de ben kısaca anlatmak istedim. Bu normalde Next.js ile birlikte gelen dinamik URL yapısıdır. Ben bunu geliyorum yine aynı şekilde buraya ekliyorum. SingApp klasörüm içine yine aynı şekilde SingApp diye bunu ekledim. Daha sonra bunun içine bir tane page.tsx oluşturacağım. Ve page.tsx'in içinde de bu olacak. Yine aynı şekilde single sayfası için yine tekrar geliyorum. New folder. Onun içine de yine page.tsx ve daha sonra tekrar geliyorum. Şunları şöyle yazıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Daha sonra diyor ki environment dosyana gel beni ekle diyor. Hemen geliyorum, bunları ekliyorum. Gideceği yerleri söylüyorum. Şimdi environment dosyasının mantıken bir şey olması gerekiyor. Güncellenmesi gerekiyor. Aslında burada reload environment dedi ama bazen zaman zaman sıkıntı yaratabiliyor. Şöyle yapacağım. Localhost 3000 tekrar npm run dev diyeceğim. Yeniden test edeceğim. Normalde yapmasanız da bu arada çalışır. Ben şu an video çektiğim için açıkçası yapıyorum. Yoksa normalde çalışıyor aslında. Bir sıkıntı yok. Tekrar gelip ben buraya quiz dediğim zaman görmüş olduğumuz gibi bu sayfanın içinde açtı. Şimdi bu sayfanın içinde açtı ama şekli vesaire görmüş olduğumuz gibi pek hoş bir görüntüde değil. Hemen tekrar buraya geliyorum. Şuraya out klasörünün içine şöyle yapalım. New file diyelim. Layout .tsx rafc diyeceğim. Layout dosyası burada da yine aynı şekilde görebilirsiniz. Sayfalarımızın tasarımını yapmak için kullanmış olduğumuz bir sayfa. Şimdi layout.tsx yazdığım için direkt geldi bana buradaki veriyi söyledi. Şimdi ben bunu şunu yapmak istiyorum. Bu sayfamın içinde bu sayfalarında çalışabilmesi gerekiyor. Yani benim burada bir dizilim yapmam gerekiyor. Sayfamın yapısını burada söylemem gerekiyor. Rafc diyelim. Şöyle tekrar bunların isimlerini şöyle düzenli bir şekilde yapmaya çalışayım. Tekrar gelelim buraya, bir interface. Diyelim ki out layout props. Daha sonra buraya bir children ekleyeceğim. Ve burada diyeceğim ki react node diyeceğim. Daha sonra bu react node'u geleceğim. Burada ekleyeceğim. Şöyle. Pardon, yanlış söyledim. Out layout props'u ekleyeceğim burada. Daha sonra burada children'ı aynı şekilde söyleyeceğim. Sonra ben buraya gelip aynı şekilde şöyle yaparsam ve buraya children dersem sayfanın içinde ne varsa artık o gelecektir. Görmüş olduğumuz gibi yine single bu şekilde geliyor. Mesela ben buraya bir şey yazdım. Ve görmüş olduğumuz gibi artık tüm sayfalarda bu var. Yani ben artık ne yapacağım? Bir tasarım da yine aynı şekilde yaparak burada bunu hizaya sokabilirim demek oluyor. Şimdi bununla ilgili hemen küçük bir tasarım yapmaya çalışalım. Bu arkadaşların biraz böyle ortalı falan olması gerekiyor. Hemen şöyle yapalım. Şunu şuradan sileyim. Şuna bir class name diyelim. Flex bir yapı, item center, justify center, başka minimum screen diyeceğim. Şöyle tekrar gelip bakacak olursak artık sayfamızda görmüş olduğumuz gibi ortalı bir şekilde geldi. Ben tüm tasarımımın birazcık koyu bir şey olmasını istiyorum. O yüzden dolayı şurada inter class name diyor. Bu normalde görmüş olduğumuz gibi bir ney? Bir
font kütüphanesi. Ben buraya yeniden bir kütüphane vesaire bir şey yazabilirim. Yani şu body'ye herhangi bir şey ekleyebilirim. Ya da tekrar gelirim burada global CSS dosyasına. Şöyle diyebilirim ki tüm sayfalarda eklemesi için root virgül html virgül pardon root, evet böyle olması lazım. HTML virgül, evet böyleymiş pardon, body. Daha sonra şöyle süslü parantez. Burada evet bunu da yanlış yazdım sanırım. Şöyle hemen bir bakayım doğrusuna. Doğrusu şu şekildeymiş. Hemen şöyle gelip alacağım. Ters yazmışım. HTML body root şeklindeymiş. Hemen burada bir renk değişikliği yapalım. Apply ile birlikte hangi rengi kullanmak istiyorsak direkt söyleyebiliriz. Diyelim ki Apply BG koyu bir renk olsun. Slate 800 diyerek bu şekilde kullanalım. Evet, koyu bir tasarım yapmış, yani tasarımda çalışıyor olalım. Bunun da bu arada istersek rengini değiştirebiliyorduk. Neredeydi açıkçası tam hatırlamıyorum. Şöyle hemen ona da bir bakacağım. Bunun için normalde layout, şu layout Clark Provider, şöyle bir geleyim bir bakayım. Tema seçeneği vardı sanki. Evet, şu an şu galiba. Gördüm şu an ama çıkacak mı bir şey? Evet, gelmedi. Hemen şöyle yapalım. Buraya tekrar arama yerine yazalım. Tema diyelim. Evet, şöyle görmüş olduğumuz gibi mesela bakın bu beyaz, siyah çevirmek istiyorsak import dark diyormuşuz ve bunu nereye ekliyormuşuz? Import dark. Onu söylemiş mi? Birazcık daha aşağı ineyim. Şöyle bir bakalım. Hemen bakıyorum. Evet, öncelikle bunu yüklüyormuşuz. Şunu hemen bir yükleyip test edelim önce. Hemen şunu şöyle geleyim, kopyalayayım. Şöyle tekrar dokümantasyonda tam bulamadım yerini ama diğer projelerden yine bakabilirim. Şu arkadaşı yine aynı şekilde geleyim, alayım. Şurada dediğim gibi ve Clark Provider'dan sonra kullanacağımız şey aşağı yukarı şu olması gerekiyor demiştim zaten. Burada base tema diye bir seçenek çıkması gerekiyor. Şöyle gelip bir kopyalayayım. Şöyle yapalım. Bir tane daha süslü parantez açalım. Evet, iki tane süslü parantezden sonra çıkıyormuş. Ve burada dark diyeceğim. Şunu da şöyle tekrar ekleyeceğim. npm run dev diyelim. Tekrar şöyle yeniden sayfamıza bakalım. Evet, görmüş olduğumuz gibi bunu da koyu bir şeye çevirmiş olduk. Koyu belki pek güzel gözükmemiş olabilir. Burada istersek renklerini vesaire değiştirebiliriz. Olan renkler şu an burada. Görmüş olduğumuz gibi bu var. Purple, şunu yapabiliriz mesela. Şöyle gelelim. Şöyle yapalım. Tekrar bakacak olursak. Evet, şu şekilde oldu. Yok, ben yine bunu tekrar dark'a çevirmek istiyorum. Şuradaki şu arka plan rengini vesaire birazcık istersem azaltabilirim. Slate birazcık sadece azaltalım. 600 yapalım. Şöyle, hatta birazcık daha 500 diyelim. Şöyle bir rengimiz olmuş olsun. Evet, şu an için bu şekilde giriş sayfamızı yaptık. Hemen ben öncelikle Google'da bir giriş yaparak bunu bir test edeceğim. Diyeceğim ki şu test hesabıma bir giriş olsun. Evet, giriş işlemimiz artık başarılı. Artık quiz sayfamıza da başarılı bir şekilde giriş yapabiliyoruz. Evet, şimdi ilk olarak veri tabanı işlemlerimizi yaparak başlayalım. Bunun için Prisma Silent kullanacağım. Normalde başka bir şey kullanmayı düşünüyordum aslında ama bu projede değil. Bundan sonraki projelerde artık farklı bir şeyler kullanacağım. Kullanmamı istediğiniz başka bir şey varsa aşağı tarafa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Daha önce kanalımda Strapi ile ilgili bir backend için bir video paylaştım. Aynı şekilde AppWriter kullanarak da yeni bir CMS sistemi olarak yine bunu kullanarak da bir proje paylaşacağım. Onun dışında Drizzle kullanabilirim belki. Başka bir şeyler yine kullanabilirim. Aşağı tarafa yorumlar bölümüne yazarsanız eğer ben de bilmiyorsam bir yandan hem öğrenmiş olurum hem de biliyorsam da aynı şekilde size anlatarak
kullanmaya çalışırım. Şimdi ilk olarak Prisma Silent kolayıma geleceği için ve bu proje birazcık kısa bir proje olacağı için o yüzden dolayı direkt Prisma Silent kullanarak devam edeceğim. Prisma Silent'ın buradan yan taraftan menüsüne geldiğimizde ilk olarak kurmamız gereken şeyin bu olduğunu görüyoruz. Daha sonra Prisma Silent'ın kendisini kurmamız gerekiyor. npx Prisma diyerek bunları şimdi sıra sıra teker teker adım adım yapalım. Şimdi hemen şöyle projemi durdurdum ve şunu şu şekilde yazdım. Daha sonra npx Prisma diyeceğim ve şunu da aynı şekilde ekleyeceğim. Evet, bekliyorum. Kurulum tamamlandı. Sonra tekrar geleceğim. Aynı şekilde npx Prisma diyerek bunu kuracağım ve Prisma Silent'ı yine aynı şekilde gelip projemi hemen kuracağım. Şimdi ücretsiz olarak kullanabileceğimiz database'leri şurada gelip görelim. Şimdi normalde burada görmüş olduğumuz gibi bir sürü database var. PlanetScale'ın sanırım artık ücretsiz versiyonunu kullanamıyoruz. Aynı ücretli versiyonunu sadece kullanabiliyoruz. Neon, Turso, bunlarda ücretsiz versiyonlar da var. Aynı zamanda MongoDB kullanacağız biz zaten. Bunda da yine aynı şekilde ücretsiz versiyonlar var. SQLite, MySQL, bunların da yine aynı şekilde zaten isimleri. Bunlarla ilgili de birazcık araştırma yaparak ücretsiz olanları bulabilirsiniz. Ya da dediğim gibi burada Neon, Turso, bunların daha önce diğer projelerimde zaten kullanmıştım. PostgreSQL, MySQL için aynı şekilde bunları kullanarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim kısaca. Diğerlerinden farklı olarak peki bir şey fark ediyor mu? Sadece veri tabanı oluştururken Prisma Silent'da birazcık fark ediyor. Mesela MongoDB'de oluştururken işte örnek olarak bir hepsinin sonuna değil de DB Object ID diye bir şey var. Mesela eşsiz olanların yanına onu ekliyoruz. Diğerinde eklemiyoruz gibi çeşitli özellikler var. Bunun için benim kitap hesabımdaki projelerin Prisma dosyalarını eğer incelerseniz birden fazla var zaten. Örnek olarak bunlara eğer bakarsanız eğer zaten aralarındaki farkları aşağı yukarı göreceksinizdir. Çok büyük farklar yok zaten, bir iki tane fark var. Onun dışında şunu yükleyebilirsiniz. Daha önce zaten söylemiştim eklentiler bölümünde. Şu Prisma'yı aynı şekilde yüklerseniz hata aldığınız zaman aynı şekilde göreceksiniz. Önce şimdi aynı şekilde hemen projemle ilgili npx Prisma init diyerek ne yapacağım? Prisma için şema dosyası oluşturacağım. Şöyle geri diyelim bakalım. Nerede bir şey oluşmadı. Sanırım bir sıkıntı var. Bakalım şöyle. Hemen aşağı doğru iniyorum. Şöyle bir bakıyorum. Evet, bir şey pardon, buraya oluşmuş, özür dilerim. Şema Prisma diye bu şekilde dosyam oluşmuş. Daha sonra ben burada bu kullanacağım şey MongoDB olduğu için MongoDB'yi aynı şekilde gelip seçiyorum. Daha sonra environment dosyasında diyor ki database URL olarak beni tanımla diyor ve bana bir tane görmüş olduğunuz gibi örnek PostgreSQL ile ilgili bir örnek verdiğini görüyorum ve şu şekilde bir açıklama satırı yazdığını görüyorum. Benim bunlarla pek bir işim olmayacak. Burayı ne yapacağım? Kendime göre değiştireceğim. Şimdi hemen MongoDB'ye, Google'a Atlas MongoDB yazarsanız ve bir hesap oluşturursanız oluşturmuş olduğunuz hesaplar bölümünden daha sonra bir proje diyerek yeni bir proje oluşturarak benimle birlikte aynı adımları yapabilirsiniz. Ben zaten aynı hesabı kullanıyorum. Diğerlerini de yine aynı şekilde bu projeleri MongoDB ile yapmışım. Diğer projeler diğerlerinden farklı demek ki. New Project diyeceğim yine aynı şekilde. Hemen burada oluşturmaya başlayacağım. Şimdi burada öncelikle projenin ismi ne olacak diye bana soruyor. Biz şu an bir quiz application yaptığımız için quiz app diyeceğim ve daha sonra next diyerek oluşturma işlemine başlatacağım. Create project diyeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Onun dışında sahibi vesaire görmüş olduğunuz gibi benim mail adresim yazıyor zaten, bir sıkıntı yok. Şimdi birazcık daha şey yapalım. Evet. Burada database diyeceğim. Daha sonra yeni bir database oluşturacağım. Build database. Burada ücretsiz olanı seçmemiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Ve burada bir cluster 0 yazıyor. Buradaki bu ismi değiştirebilirsiniz. Ya da bu ismi değiştirmeseniz de pek bir şey fark etmez. Ama bu ismi buradaki database URL'imizde yine söylememiz gerekiyor. Ben diyelim ki mesela bunu quiz diyeceğim. Şu şekilde olsa, hatta quiz app diyeyim yine aynı şekilde. Sonra tekrar geliyorum. Create deployment diyeceğim. Eğer ki burayı değiştirmediyseniz direkt geçmiş olabilirsiniz. Birazdan yerini tam olarak göstereceğim. Değiştirmenize gerek yok ama ismini gelip buraya eklemeniz gerekiyor. Çünkü o yüzden dolayı. Şimdi şunu aynı şekilde gelip copy diyorum. Copy demediğim sürece create database user çalışmıyor. Çünkü buna copy diyeceğim. Create database user diyeceğim ve choose
notification method diyerek bunu oluşturacağım. Daha sonra burada MongoDB for vs code'a geleceğim. Burada show password diyerek bana bilgilerimi zaten burada gösterdi. Bunu aynı şekilde gelip kopyalayacağım ve buraya yapıştıracağım. Şimdi benim burada veri tabanı ismimi yazmam gerekiyor. Yani ben ne yazmıştım normalde? Şunu şuradan şöyle kapatalım. Evet, don diyelim, tamam. Burada tekrar database bölümüne geliyorum. Burada şurada yazan ismi. Eğer ki siz değiştirmediyseniz sizde cluster 0 yazıyordur zaten. Aynı şekilde burada yazan ismi gelip bunun sonuna eklemeniz gerekiyor. Şimdi ben işlemlerimi daha kolay bir şekilde yapabilmek için şöyle hemen sağ tıklayacağım. Split terminal, PowerShell değil, Git 5 command prompt, PowerShell mi? Evet, PowerShell diyeceğim, pardon. Daha sonra tekrar burada diyeceğim ki npm, şöyle yapalım, npm run dev diyeceğim. Projemi bir yandan ayağa kaldıracağım. Ve buradan bu arada güncelleme, silme işlemlerini vesaire yapabiliriz ama daha kolay yönetebilmek için npx prisma studio diyerek Prisma ile birlikte gelen stüdyoyu da kullanabilirsiniz. Şu şekilde yaptığım zaman karşımıza Reload Studio yazayım. Evet, bir bakalım. Evet, şu an herhangi bir model olmadığı için bana direkt bu şekilde geldi. Birazdan zaten modelimizi oluşturacağız. O zaman bir sıkıntı olmayacaktır. Şu an boş olduğu için bu şekilde problem yok. Şimdi hemen gelelim bununla ilgili şema dosyamızı yazmaya. Database URL'imizi, ayarlarımızı yazdık. Şimdi benim öncelikle bir quizlerle ilgili şöyle bir şeye ihtiyacım var. Pardon, user'lara ihtiyacım var ve aynı şekilde quizlerle ilgili bir modele ihtiyacım var. Ben şu şekilde hazırladım. Yine aynı şekilde bunları yazacağım. Görmüş olduğumuz gibi username, email bu şekilde, yine quiz result bu şekilde olacak. Şimdi bizim normalde Clark ile giriş yapıyoruz. Clark ile giriş yaptığımız için de bizim burada aslında bir de ne yapmamız gerekiyor? Bir webhook yazarak burayı tetiklememiz gerekiyor. Bunun aslına bakarsanız birden fazla yolu var. Aynı zamanda giriş yaptığınız zaman bir fetch user ile birlikte tekrar kontrol ederek yapabiliyorsunuz. Ama açıkçası ben bunu webhook ile yapmayı daha çok tercih ediyorum. O yüzden dolayı webhook'la yapacağım. Şimdi öncelikle bir veri tabanımızı oluşturalım. Daha sonra zaten diğer bölümü aynı şekilde yapacağız. Bunun için hemen şöyle geliyorum. Diyeceğim ki npx prisma db push diyeceğim ve veri tabanım oluşacak. Böyle olması gerekiyor. Ya da npx prisma generate de yazılıyor. Genellikle ikisi de kullanılıyor. Bu genellikle daha mantıklı geliyor. Evet. Tekrar geliyorum ben buraya, diyeceğim ki npm run dev. Bu arkadaşı tekrar durdurup yeniden başlatmamız gerekiyor. Çünkü bu arkadaş kapanıp açılmadığı sürece doğru düzgün çalışmıyor. Evet, şu an görmüş olduğumuz gibi modellerimiz buraya oluştu. Ben aynı zamanda burada yönetebildiğim gibi burada da yönetebiliyorum. Şimdi ben şuradaki son olarak database ve network access ayarlarımı yapacağım ki bir daha buraya girmekle hiç uğraşmayayım. Şimdi normalde eğer ki IP adreslerinize izin vermezseniz bilgisayarınızı kapatıp açtığınızda ya da modemi kapatıp açtığınızda daha doğrusu IP adresiniz değişecektir. Değişebilir, daha doğrusu ufak bir değişiklikle bile giremeyebilirsiniz. O yüzden dolayı ve yapmış olduğunuz yazılımı aynı şekilde server'a yüklerken buradaki network access kısmını kullanmanız gerekiyor. IP adreslerine izin vermeniz gerekiyor. Deploy ile ilgili diğer projelerimde yapmıştım. Belki bu projemde de aynı şekilde yaparız. Duruma göre bakarım. Yapmanız gereken tek şey buradaki network access bölümünden yine aynı şekilde izinleri vermek. Şurada add IP adres diyeceğim. Şöyle bakalım. Allow access, her yerden tüm şeylere izin ver arkadaşım ben diyeceğim ve burada istersem herhangi bir süre vesaire seçebiliyorum. Ben süre vesaire bir şey seçmeyeceğim. Confirm diyeceğim ve şu şekilde tüm IP adreslerine izin vereceğim. Evet, yapacağım şu an için bu şekilde. Bu aktif olduktan sonra tüm IP adreslerinden rahat bir şekilde bu veri tabanına erişim olacak. Evet, ayarlarımız şu an için böyle. Şimdi biraz da şimdi bir ngrok ve işte Clark ile ilgili webhook ayarlarımızı yapacağız. Sonra da tasarımımızı yavaş yavaş oluşturmaya başlayacağız. Evet, şimdi webhook ayarlarımızı yapacağız. Bunun için biz ngrok kullanacağız. Ngrok kullanırken de şöyle hemen bir tane örnek olarak command prompt diyoruz burada. Açacağız yine aynı şekilde. Şimdi ben adımları sıra sıra anlatacağım. Şimdi normalde burada ngrok'un sitesine girip bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Üyeliği oluşturduktan sonra Download seçeneğinden bilgisayarınıza uygun olanı indirmeniz gerekiyor. İndirdiğinizde inen dosya böyle bir cmd dosyası gibi bir
dosya. Normalde üzerine çift tıklayıp çalıştıramıyorsunuz. O yüzden dolayı burada geliyoruz, ne yapıyoruz? Bir tane command prompt diyerek aynı şekilde açıyoruz. Ve daha sonra ben bilgisayarımın D'sine taşıdım yine aynı şekilde. cd 2 nokta diyeceğim ve cd 2 nokta cd ngrok diye bir klasöre taşıdım ve bu şekilde ne yapıyorum? Buraya geliyorum ve giriyorum. Girdikten sonra şurada ne yazıyorsa, dosyam buranın içinde çünkü. Burada ne yazıyorsa, şu an tabii ki ben burayı sildim size gösterebilmek için. Ne yapıyorum? Direkt buradaki kimliği alıyorum, buraya yapıştırıyorum ve yapıştırdıktan sonra ngrok'um çalışmaya başlıyor. Şimdi ngrok şifremizi kesinlikle kimseye vermiyoruz. Çünkü ngrok aynı zamanda hackerların ve etik hackerların kullanmış olduğu bir yazılım. Çünkü bu arka bir kapı açıyor. Bu açılan arka kapıyla birlikte hacklenebilirsiniz. O yüzden kullanırken muhakkak dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra buradan bunu aynı şekilde kopyaladıktan sonra bize sabit bir adres lazım. Biz şunu aynı şekilde gelip yazdığımız zaman burada localhost 8000 diyor. Tabii biz localhost kaçta çalışıyoruz? 3000'de çalışıyoruz. O zaman ne yapacağız? Localhost 3000 diyeceğiz. Bunu aynı şekilde yazdığınız zaman size her seferinde farklı bir tane adres veriyor. O yüzden dolayı bizim adresimizi de sabitlememiz gerekiyor. Buradan domains bölümüne geliyoruz. Burada new domain diyerek yeni bir tane kendimize domain oluşturuyoruz. Ve benim şu şekilde bir domainim oluşmuş. Ben bunu kullanıyorum domain olarak. O yüzden dolayı yine bununla yapacağım işlemlerimi. Bu şekilde çalıştırabilmek için de şuraya tekrar tıklarsanız ve karşınızda bu şekilde sayfa çıkacaktır zaten. Bunu aynı şekilde gelip alıp kopyalıyoruz. Ops. Evet, şöyle kopyalıyoruz. Daha sonra sondaki 80'i 3000 portunda çalıştığımız için 3000 şeklinde yapıyoruz. Ben de zaten çalışan bir ngrok olduğu için şu an görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde ne yapacağım? Devam edeceğim. Evet, buraya kadar işlemlerimiz okey. ngrok'umuzu çalıştırdık. Bunu niçin çalıştırdık? Çünkü Clerk işlemleri yapabilmemiz için. Clerk de şimdi gelip de ben buraya localhost'la ilgili bir domain verdiğim zaman çalışmıyor. Hemen şöyle tekrar gelelim, bir yazalım bakalım ne olacak. Localhost quiz create diyelim, bakın direkt bana diyor ki invalid URL diyor. O yüzden dolayı biz ne yapıyoruz buraya? ngrok kullanarak diyoruz ki arkadaşım ben sanki sunucuda çalışıyormuş gibi bu arkadaşa bir şey oluşturuyoruz. Hemen tekrar geliyorum ben buraya. Şöyle şunu açalım. Evet, diyoruz ki benim domainim bu. Daha sonra API var bunun içinde. Daha sonra bunun içinde webhook var. Ve bunun içinde de Clerk var diyorum. Yine tekrar geliyorum burada. Hemen app'in içine API klasörü oluşturuyorum. Onun içine tekrar geliyorum. Webhook diyorum. Ve tekrar geliyorum. Onun içine Clerk diyorum. New file, pardon, folder. Clerk diyorum. Tekrar onun içine geliyorum. root.ts diyerek bunu oluşturuyorum. Şimdi artık ben bir kullanıcı vesaire oluşturduktan sonra buradaki arkadaşa bir istek atacak işlemleri bittiği zaman. Peki ben neyi çalıştırdığım zaman o istek atacak? Bir de onu söylemem gerekiyor benim. Benim işlemlerim user'la ilgili olduğu için user işlemlerini buradan seçiyorum ve webhook'umu bu şekilde oluşturuyorum. Evet, bana ne dedi? Şöyle bir şeyler söyledi. Problem yok. Şöyle yapacağım hemen. Şuradan şunu şöyle gelip kopyalayayım. Şöyle tekrar yazalım. Başında HTTP vesaire bir şeyler olmadığı için şöyle tekrar gelip kopyalayalım. Evet. Nerede? Heh. Evet, şurayı şöyle tekrar geliyorum. Düzeltiyorum. Başında HTTPS bu şekilde yazacak. API Webhook Clerk. Diyor ki bunu kullanırken de diyor aynı zamanda diyor Civix diye bir şey kullanman gerekiyor diyor. Bununla ilgili dokümantasyonu sanırım create dedikten sonra oluşturuyordu. Bir bakarız, olmazsa zaten daha önce ben defalarca oluşturdum. Yine aynı şekilde bulabilirsem bir yerine göstererek size anlatmaya çalışacağım. Tekrar diyorum, burada create diyorum. Evet. Daha sonra burada benim şurada event'larım var. Burada bana ben buraya istek attığımda olumlu ya da olumsuz diye bana cevaplar geliyor. Ama olumlu ve olumsuz cevaplar gelirken de benim burayı tetikleyebilmem için de buradaki secret key'e ihtiyacım var. Yani şu arkadaşa ihtiyacım var. Bunu yine gelip aynı şekilde environment dosyamda tanımlamam gerekiyor. Ben daha önceki projelerimde şu şekilde tanımlamışım. Yine aynı şekilde aynı isimle tanımlayacağım. Şöyle geldim. Şunu şöyle buraya yapıştırdım. Bu bizim artık secret key'imiz. Bunu burada geldik tanımladık. Şimdi gelelim artık rotamızı yazmaya. Bunun için öncelikle biz şey yazmadık. Veri tabanına bağlantı için bir ayar yazmadık. Hemen şöyle tekrar geliyorum. Bir tane file diyeceğim ve db
.ts diyeceğim. Bu ayarlar aslında standart ayarlardır. Neredeyse hiçbir şey değişmiyor. Benim tüm projelerimde aynı ayarları kullandığım için aynı şekilde kopyala yapıştır yapacağım açıkçası. Şöyle tekrar uzun uzun yazmayacağım. Import Prisma Silent şu şekilde Prisma'nın bağlantı dosyası için. Ve ben artık diyorum ki Prisma DB yazdığım zaman ben veri tabanıyla ilgili bağlantımı gerçekleştirebiliyorum arkadaşım diyorum. Yani bu yazmanız gereken şey bu tam olarak, ya da benim proje dosyalarını aynı şekilde gelip alabilirsiniz. Bunu gelip aynı şekilde buraya yapıştırıyorum. Bunu yazdıktan sonra yüklemem gereken bir kütüphane olduğunu söylemiştim. Bu arkadaşın düzgün çalışabilmesi için hemen şuraya geliyorum. İnternette de arayalım bakalım, belki görürüz. Ya da burada direkt dokümantasyon olması lazımdı. Neredeydi şu an tam yerini görememiş olabilirim ama burada Event Catalog'da mesela bakın örnek olarak neyi nasıl kullanabileceğimizi, neyi tetiklediğimiz zaman neyin çıkacağını, sorguları vesaire burada söylemiş. Şöyle tekrar bakalım, Civix ile ilgili bir şey göreceğim mi? Şurada View Document kısmı var sanırım. Burada var. Evet, diyor ki burada eğer ki beni kullanacaksan diyor Civix kullanman gerekiyor diyor. Örnek olarak diyor ben sana bunları verdim diyor. Bu şekilde beni rahat bir şekilde kullanabilirsin diyor. Civix ile ilgili yine bir şeyler yazmadı galiba. Şuraya da bakalım. Evet, neyse göremedim. Hemen şöyle diyelim ki npm install şöyle olması gerekiyor zaten, pardon svx şöyle olması gerekiyor zaten. Yazalım hemen şöyle Google'a, zaten burada da çıkacaktır. Daha önce de yüklemişimdir. Şu arkadaşı yine aynı şekilde alıp zaten webhooks diye görmüş olduğumuz gibi görüyoruz. Bunu gelip yüklüyorum. npm i veya npm install fark etmez. Aynı şekilde kurulumunu yapıyoruz. Bunun kurulumunu yaptıktan sonra tekrar geliyorum. npm run dev diyorum. Hemen burada işlemi yazmaya başlayacağım. Şimdi öncelikle benim şu kütüphaneye ihtiyacım var. O yüzden dolayı gelip şunu yapıştırayım. Şurada yüklenip yüklenmediğini bir kontrol de edebiliriz. Bu şekilde tamam. Sonra hemen bununla ilgili diğer işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Diyelim ki export evet async function ve türümün post olduğunu söyleyeceğim ve rec diyeceğim ve bunun tipinin de request olduğunu söyleyeceğim. Sonra tekrar geleceğim. Benim bir tane webhook environment dosyasında bir secret dosyası tanımladım. Ben bunu şu şekilde gelip alacağım. Diyeceğim ki const webhook secret ve buradan environment dosyasını al. Bunun içine ata diyeceğim. Daha sonra diyeceğim ki arkadaşım, eğer ki bu şey yoksa, webhook secret yoksa, o zaman bana gel şu şekilde bir mesaj yazdır diyeceğim. Eğer ki varsa, bir sıkıntı yoksa artık işlemlerimize devam edebiliriz. Devam ederken de şu şekilde diyeceğim. Şimdi normalde bir Civix yükledik. Bizim imzalara ihtiyacımız var. Daha önce Ethic Hacker veya hackerlıkla uğraştıysanız ya da Postman aracı kullandıysanız normalde istek atarken bir kullanıcı giriş yaptığı zaman bazı header'da parametreler olur. Bunlar olmadığı zaman otomatikman izniniz yok der. İşte ya da işte bir güvenlik açığıysa otomatik olarak direkt zaten hatalı bir sayfaya yönlendirir gibi bir şeyler olur. O yüzden dolayı bunları yine aynı şekilde gelip yazmamız gerekiyor. Tekrar şöyle geleceğim. Şöyle diyeceğim ki is header header pilot headers'ın bir kütüphanesi var. Next headers ve diyeceğim ki Civix ID şu şekilde, imza için Civix stub, Civix signature, yani ben burada imzalarımı söylüyorum. Eğer ki bunlardan herhangi biri eksikse o zaman bana yine hata mesajı ver ki kullanıcı beni fazla kurcalamasın diyeceğiz. Daha sonra tekrar geleceğiz ve diyeceğiz ki arkadaşım const pilot diyeceğim. Eşittir await request'ten gelen JSON formatında gelen değerleri ben pilot'ın içine alacağım. Daha sonra almış olduğum bu pilot'la birlikte diyeceğim ki const body JSON'dan bir veri geliyor, pilot'tan bir veri geliyormuş JSON formatında. Ben bunu dönüştürüp body'nin içine aynı şekilde gelip atmak istediğimi söyleyeceğim. Şöyle pilot dönüştürerek ne yapacağız? Body'ye atacağız. Daha sonra benim şu webhook secret'ı kullanabilmem için bakın şöyle bir kullanımı var. Ya da şöyle kullanımları var yine aynı şekilde. Şöyle bir kullanımla birlikte aynı şekilde kullanacağım. Diyeceğim ki const vh new webhook diyeceğim ve bu şekilde kullanacağım. Biz zaten bunu bu şekilde tanımladık. Sonra benim yapacağım işlemler için let evt diyeceğim ve webhook event diyerek Clark ile birlikte bu arkadaşı kullanacağım. Diyeceğim ki event'ları yakala.
webhook'taki event'ları yakala, EVT'ye at diyeceğim. Eğer ki yakaladıktan sonra yine bizim yapmamız gereken şey bir try catch işlemi çalıştırıp yine aynı şekilde yakaladıktan sonra bu EVT'yi gelen veri var mı yok mu kontrol edeceğim ve daha sonra bunu buradan gelen event'ın type ile birlikte işlemlerimi yapacağım. Event'ın type'ından kastettiğim şey tam olarak ne? Benim buradaki ilk başta izin vermiş olduğum, şöyle gelip direkt bulayım, user nokta created işte delete, bunları ne yapacağım? Yakalayarak kullanacağım. Hemen gelip bunları yapalım. Şöyle bir tane try catch diyeceğim hemen. Daha sonra try işlemi için şöyle yine bir şeyler yazacağım. Diyeceğim ki EVT, VH verify, şu şekilde yine imzalara vesaire ihtiyacımız var. Bunlar dokümantasyonda bir yerde var ya da benim GitHub hesabımdan yine aynı şekilde alabilirsiniz. Bunları ne yapıyoruz? Bu şekilde kullanıyoruz. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Sonra başka ne yapacağız? Hemen şöyle tekrar geliyorum. Diyeceğim ki const süslü parantez id eşittir EVT'den gelen data. Burada EVT doğru düzgün gelmiş mi gelmemiş mi kontrol ettik. Doğru geldiği için EVT'den datayı alıyorum. Onun dışında tekrar geliyorum. Diyorum ki const type eşittir EVT'den gelen type diyerek de yine bunu alıyorum. Daha sonra ben bir if işlemi yapacağım. Şöyle kopyalayayım direkt. Şöyle açıklama satırıyla birlikte kopyalayacağım. Şöyle diyeceğim ki created işlemi. Şimdi normalde şöyle bir süslü parantez aç kapat yapalım. Tamam. Event type'ı yazdık zaten. Ctrl Space'e basarsanız buradaki tüm event type'ları yine aynı şekilde görebilirsiniz. Eğer ismini unuttuysanız veya emin değilseniz buradan gelip aynı şekilde seçebilirsiniz. Biz zaten user created kullanacağız ve bu şekilde gelip yazacağım. Daha sonra diyeceğim ki await Prisma DB. Tamam. Daha sonra biz user'a bir kayıt oluşturmak istiyoruz. Create diyeceğiz ve bir parantez, süslü parantez açacağız. Şimdi benim kaydederken buradaki şeye bakmam gerekiyor. Şimdi normalde benim burada bir user name'imin olduğunu görüyoruz. Benim o zaman bir öncelikle user name'e izin vermem gerekiyor. User name'e izin vermek için de burada tekrar geliyorum. Users bölümü. Bu arada bu arkadaşı sileceğiz. Tekrar oluşturacağız. Daha sonra test edebilmemiz için zaten önce şöyle tekrar geleyim. User hata versin, problem değil. Çözeriz onları. Şöyle tekrar geliyorum. User authentication burada bir yerdeydi, hemen bakalım. Evet, şuradan username seçeneğini aktif ediyorum ve save change diyerek bu işlemi burada yapıyorum. Daha sonra tekrar gelelim. Şunu şuradan birazcık küçülteyim. Sürekli bir şeyler gelip gidiyor, kafamı dağıtmasın. Tamam. Şimdi burada bunu söyledik zaten. Tekrar buraya geliyorum. Şemama bakarak geliyorum. Benim şunu demem gerekiyor. Öncelikle kayıt işlemi için nerede rota? Şöyle durdurayım ben bunu en iyisi. Tamam. Şimdi create diyeceğim. Burada diyeceğim ki ilk olarak istek göndereceğim. Göndereceğim şeyin ismi, yani şeyin ismi username'e bir veri kaydetmek istiyorum. Tabi bunu bu şekilde gönderemiyoruz. Pardon. Buraya tekrar gelip data diyeceğim. Tekrar bir parantez, süslü parantez diyeceğim. Ve burada username diyerek buna bir veri göndereceğim. Veriyi de gönderirken şu şekilde gönderiyoruz. Username pilot data username. Bu şekilde gönderiyorum. Sonra sırada başka ne var? Hemen birlikte bakalım. E-mail var. Bunun eşsiz olduğunu vesaire görebiliyoruz. Şimdi bunun için yine gelip şurada aynı şekilde aslında yine dokümantasyona bakabiliriz. Olabildiğince dokümantasyondan göstermeye çalışıyorum ki siz de anlayın nereden neyin geldiğini, o yüzden dolayı. Şöyle tekrar gelelim user. Evet, neredeydi o arkadaş? Webhooks. Burada dokümantasyon. Pardon. Şurası tıklıyoruz. Event katalog. Evet. Burada tekrar yine aynı şekilde user nokta created mesela. Diyor ki bak, e-mail adresin içinde e-mail adres. Yani benim bunu çekebilmem için şunu demem gerekiyor. E-mail adresin içindeki değerlerden 0. indeksteki ilk indeksteki e-mail adresi bana arkadaşım getir demem gerekiyor. Hemen hata almamak için şöyle direkt kopyala yapıştır yapacağım. Diyeceğim ki pilot'tan gelen data e-mail adresteki e-mail adres diyeceğim. Başka ne almamız gerekiyor? Şöyle tekrar gelip bakalım şemamıza.
profil picture diye bir alanımız var. Bunun içinde burada bizim resim alanımız var. Şöyle tekrar şu kapatayım. Evet. Burada bizim image URL diye olduğunu hatırlıyorum. Şunu aynı şekilde geleceğim. Buraya diyeceğim ki image URL Pilot'tan image URL bu şekilde demeyeceğiz. Şöyle control space, evet, profil picture, yine Pilot'tan gelen datadan gelen image URL şeklinde söyleyeceğim. Buradaki bu değerler bazen gelmeyebilir. Kopyala yapıştır yapmamız gerekiyor. Virgül diyorum. Daha sonra control space yapalım. Clerk user ID diyor. Tekrar geleceğim, burada diyeceğim ki Pilot'tan gelen datadan gelen ID diyeceğim. Sonra tekrar gelelim. Create ile bir işimiz yok. ID ile bir işimiz yok. ID vesaire otomatik oluşturması gerekiyor zaten. Bunların ikisini otomatik oluşturacak zaten. Bu şekilde ne yapıyoruz? Kayıt işlemimizi yazmış oluyoruz. Şimdi kayıt işlemini yapmış olduğumuz gibi aynı şekilde diğer taraflarda yapıp hepsini bunları test edeceğiz. Güncelleme işlemleri için de tekrar şöyle if event type, bunun bittiği yere aynı şekilde gelip çıkıyorum. Tekrar geleceğim, burada şundan yine aynı şekilde bir tane kopyalayabilirim aslında. Şöyle gelip kopyalayalım. User created değil, user updated diyeceğim. Şuradaki user create bölümünden burayı user update olarak değiştireceğim. Daha sonra buraya muhakkak bir şart yazmamız gerekiyor. Update işlemi sonuçta burada diyeceğim ki Clerk user ID pilot nokta data ID ile olacağını söyleyeceğim. Virgül, şuraya da virgül ve buradan da şu arkadaşı aynı şekilde gelip sileceğim ve güncellemem gereken username, email ve profil picture resim alanını bu şekilde söylemiş olacağım. Yine aynı şekilde tekrar gelelim, bir de silme işlemi yapacağız. Silme işlemi için de şuradan şöyle bir tane daha gelip kopyalayayım. Gerçi burası hepsinden farklı. Şöyle tekrar gelip deleted diyelim. Şurada diyeceğim ki delete. Şu şekilde sileceğimiz şeyin ismi Pilot data yine ID, bir data göndermeyeceğiz. Şunları şuradan şöyle silebilirim. Tamam. Burada bir de şunu kontrol etmemiz gerekiyor mantıken. Diyeceğiz ki hata almamak için exiting user eşittir await prisma db nokta user nokta find unique. Yani bu kullanıcı gerçekten var mı yok mu? Bunu bir kontrol etsin. Varsa silmeyi denesin. Çünkü diğer türlü yaptığı zaman da sürekli hata mesajı gönderebiliyor. Yani daha doğrusu silme işlemini gerçekleştiriyor. Okey. Gerçekleştirmesine rağmen sonra tekrar yeniden bir daha bir deneyebiliyor zaman zaman. O yüzden dolayı bunun bir kontrolünü yapmak mantıklı olabiliyor. Tekrar geleceğim, buradan diyeceğim ki Pilot'tan gelen data nokta id şu şekilde. Sonra buraya da diyeceğim ki if exiting user eğer varsa o zaman gel bunu bana söyle. Kullanıcı olmadığı zaman şunu yapıyor sürekli. Diyor ki işte sürekli silmeye çalışıyor ama bir kere kontrol ederse, eğer ki varsa silmeye çalışırsa o zaman daha mantıklı bir şey oluyor yani. O yüzden dolayı ne yapacağız? Bunu bu şekilde söyleyeceğiz. Daha sonra en son bununla ilgili tüm işlemlerimiz bittikten sonra bu root dosyasının düzgün çalışabilmesi için benim en aşağıya bir gelip şu şekilde bir return new response diyerek şu şekilde bir şey yazmam gerekiyor. Evet, işlemlerimiz bu şekilde. Şimdi mantıken biz bunların hepsini try cage'in içine yazdık değil mi? Sadece şu alanı da aslında try cage'in içine yazabilirdik. Hatta şurada bir yanlışlık yapmışız bakın. Ben bunların hepsini, evet, şurada try cage, evet, tüm aslında yanlış gittim ben. Şurada şöyle yapacağım. Şuradaki şu arkadaşları şöyle tekrar geleceğim. Şuraya kadar keseyim. Tamam. Evet, şöyle tekrar, evet, bir yanlışlık oldu. Şöyle yapayım hemen. Şöyle bir try cache diyeceğim. Bunu kontrol ettikten sonra burada aynı şekilde gelsin, devam etsin diyeceğim. Evet, şurada da tekrar geleyim bakalım. Şuraya da yazmış olduğum, daha önce kopyala yapıştır yapmış olduğum şu try cache'i yine aynı şekilde gelip buraya ekleyeceğim. Şöyle manuel elle yazayım yoksa karıştırıyorum. Evet, şöyle şurada ERR olarak güncelleyeceğim. Tamam. Bu şekilde olduğu zaman bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Bir parantez hatası eğer yapmadıysam. Şöyle tekrar gelelim. npm run dev diyelim.
Hemen şöyle tekrar geleyim, bir yeniden bakalım. Localhost 3000 şöyle bir deniyorum. Evet, buraya şu an bir istek attık. Şimdi normalde şöyle gelelim. Bizim burada user'ımızla ilgili herhangi bir kaydımız yok. Daha sonra clerk'imize gelecek olursak burada artık bir user'ımız yok. Şimdi tekrar geliyorum, burada hemen bir Google'la giriş yapacağım. Bir kayıt oluşturmak istediğimi söyleyeceğim. Hemen şu şekilde geldim, seçtim. Daha sonra benden bir username isteyecek. Çünkü username bölümü yapmıştım. Diyeceğim ki Efe Görkem Ümit. Continue diyeceğim. Ve bana bir kullanıcı oluşturmaya çalışacak. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım, bakalım ne olmuş. Şurada diyor ki webhook is not defined diyor. Şunun kütüphanesini sen buraya eklememişsin diyor. Evet, Civix'in kütüphanesi, evet şöyle bir de bunun kütüphanesi varmış. Bunu eklememişim. O yüzden dolayı bana hata verdi. Şimdi tekrar yeniden gelip hemen bunları bir daha bir test etmek için kullanıcıyı gelip silmem gerekiyor. Şuradan delete user diyeceğim. Burada zaten bir kullanıcı oluşmadı. Evet, tekrar yeniden gelelim buraya. Otomatik atacak zaten. Google diyorum. Tekrar seçiyorum mail adresini. Username şöyle girelim. Evet. Şu an görmüş olduğumuz gibi buraya bir istek attığını görüyorum. Daha sonra tekrar geliyorum. Buraya şöyle bir yeniliyorum. Var mı bir kayıt? Görmüş olduğumuz gibi verilerim benim buraya kayıt oldu. Daha sonra tekrar gelelim biz buraya. Şöyle bir bakalım. Burada kullanıcıyı şöyle bir bakalım. Ne yapabiliyoruz? Şuraya Efe Görkem Ümit yazalım. Mesela ve save diyelim. Güncelleme işlemini yaptık. Bakın yine bir ne yaptı? İstek attı. Tekrar gelip burada aynı şekilde bakalım. Buraya bir S harfi gelmesi lazım. Evet. Sonra tekrar geliyorum. Aynı şekilde user delete user diyelim. Buradaymış yeri. Direkt tekrar diyeceğim ki delete. Evet. Silme işlemini yaptım yapmadım açıkçası. Şu an ben anlamadım. Tamam, reset ben de anlamadım. Aşağıda sürekli uyarı veriyor. Tamam, silmiş. Şimdi tekrar geliyorum yine aynı şekilde. Evet, görmüş olduğumuz gibi bunu da bu şekilde yapmış olduk. Evet, artık kullanıcılar kaydolduğu zaman bizim webhookumuz aracılığıyla veri tabanına kayıt işlemini başarılı bir şekilde yapmış oluyoruz. Bir tane kullanıcı oluşturuyorum ve içerideki işlemimizi aynı şekilde yapmaya ne yapacağız? Devam edeceğiz. Dikkat etmemiz gereken diğer bir hususa gelecek olursak burada. Şimdi biz burada localhost 3000'de çalıştık. Problem değil. Şimdi eğer ki şu ngrok'taki şu arkadaşımız açık olmasaydı, bir istek atamasaydı o zaman bu işlem olmayacaktı. Bunu tekrar özellikle söylemek istiyorum. Eğer ki bunu açık bırakmazsanız bir çalışabileceği bir sunucuyu göremediği için otomatik olarak ne yapacak? Bizi çalıştırmayacak. Biz normalde ne yapıyoruz? Localhost 3000 ile birlikte bilgisayarımızı aslında herkese açıyoruz. Yani bu IP ile birlikte bir arka planda bir portla birlikte açıyoruz. O yüzden muhakkak bunu açmamız gerekiyor. Tabii ki işiniz bittikten sonra, bu tür işlemleri hallettikten sonra kullanıcı kaydı gerekmeyen zamanlarda yine aynı şekilde gelip burada çalışabilirsiniz. Bunun üzerinde fazla çalışmanızı önermiyorum. Şu şekilde önermiyorum. Bu arkadaş belli bir süre sonra ücret istemeye başlayacak sizden. Çok fazla kullandığınız zaman, çok fazla istek attığınız zaman ya da ay başını beklemeniz gerekiyor. Kotasının sıfırlanması için. O yüzden dolayı ne yapacağız? Genellikle localhost 3000'de vesaire çalışacağız ama zaman zaman da yine bazı işlemlerimiz olduğu zaman da ne yapacağız? Bunun üzerinde ya açarak bu şekilde ya da aynı şekilde bunun domainine giderek, yani şurasıydı sanırım, aynen gelip yine aynı şekilde burada giderek ne yapacağız? Çalışma işlemini yapacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Buna dikkat ediyoruz. Evet, şimdi diğer adımlarımızla aynı şekilde devam edelim. Evet, şimdi ana sayfamızı yaparak başlayalım. Daha sonra da diğer sayfaları aynı şekilde yapacağız. Öncelikle ben Tailwind config dosyamı açacağım. Twitch clone projem vardı. Orada kullanmış olduğum renkleri yine aynı şekilde kullanmak istiyorum. Renk karmaşasıyla fazla uğraşmak istemiyorum. O yüzden dolayı buradaki tema bunun şurası extend, evet şu extend'in buraya aynı şekilde gelip yazmam gerekiyor. Şöyle bir colors diyeceğim. Parantez açacağım. Daha sonra my color diyeceğim. Tekrar parantez açacağım. Ve bunun içinde renklerimi tanımlayacağım. Renklerimi ben daha önceden hazırladım. Şu şekilde gelip yapıştıracağım. Ve şuraya bir tane virgül ekleyeceğim. Artık ben bu renkleri kullanabilirim. Öncelikle tekrar geleyim. Ben burada global CSS dosyasında şu rengi değiştireyim. BG Slate bu olmasın.
BG MyColor 200'ü kullanmak istiyorum. Tamam. Bu renk aynı zamanda diğer dark ekranıyla, yani şey ekranıyla da uyumlu. Birazdan zaten tekrar olmazsa ona bakarız. Güzel duruyor mu durmuyor mu? Bunu test ederiz. BG MyColor 200 olarak ben bunu bu şekilde kullanacağım. Ve diğer renklerimi de yine aynı şekilde gelip kullanacağım. Projeme bir tane resim ekledim. Belki birkaç tane daha resim ekleyebilirim. Siz zaten GitHub hesabından bunları isterseniz toplu bir şekilde indirebilirsiniz. Hemen geliyorum. Şöyle yapacağım. Bununla bir işimiz yok artık. Page sayfasını yavaş yavaş tasarımını yapmaya başlayalım. Öncelikle burada bir div değil section kullanarak devam edeyim. Daha sonra buraya bir class name diyelim. Flex item center, justify center, minimum screen, yani yukarıdan aşağıdan tam bir ortalama istiyorum ve text center diyerek devam edeyim. Daha sonra bir div ekleyeceğim. Buraya bir class name px4 max ve 1500 piksellik bir alan olsun. Sağdan soldan boşluklar için en büyük ekrandayken en azından mx auto diyeceğim ve sayfanın %90'ını kaplasın istiyorum. O yüzden dolayı bu şekilde yazacağım ve boşluklar içinde space y3 diyeceğim. Şöyle enter atalım ve bunun içine doldurmaya devam edelim hemen. Tekrar geliyorum. Buraya bir tane h1 ekleyelim ve diyelim ki class name, normalde senin boyutun text 4x large olsun, mdd text 5x large olsun, lg'de text 6x large olsun, işte x large'da da text 7x large olsun diyelim. Başka fontun bold olsun ve renk olarak da text my color, yeşil olan bu rengimi kullanmak istediğimi söyleyeceğim ve buraya ready to take this week's quiz diyelim. Tamam. Şöyle kaydedelim. Şu şekilde yazımız geldi. Hemen bunun altına devam ediyorum. Bir tane P açacağım ve bu P'ye de get ready to ace it diyelim ve şu P'ye tekrar bir class name text color, text my color 500, şu beyaz rengi kullanalım ve margin top 6 diyelim. Tamam, güzel. Sonra tekrar geleyim, hemen altına bir tane daha div açayım. Burada class name flex justify center ve margin bottom 2 diyelim. Ve tekrar geleyim, buraya bir tane image ekleyeceğim. Image'imi zaten daha önce yüklemiştim. Burada hemen altı boş yazalım. Diyelim ki home. Daha sonra src'si için images'ın içindeki bir nokta png, tekrar gelelim. Width 500, height 500 ve class name içinde v64 h64 diyelim. Şu şekilde, ne kadarmış bunun boyutları? 256'şar pikselmiş. Bunu aynı zamanda LG'den sonra v72 yine LG'den sonra ve H72 şeklinde de tanımlayabilirim. Tamam. Sonra tekrar gelelim. Evet, resmimiz bu şekilde geldi. Şöyle büyüttüğümüz zaman burada birazcık büyüyor. Bu şekilde bir tasarım oldu. Hemen bunun altına artık bir de buton ekleyeceğim. Eklemiş olduğum butondan sonra quiz sayfasına gideceğiz. Hemen şöyle tekrar geliyorum, bir buton. Bu butonun içinde link kullanacağım için S-Shield yazmam gerekiyor. Varyantına outline diyeceğim. Onun dışında class name'ine text my color 400 ve margin top 5 diyelim. Ve tekrar gelelim. Bir tane link tanımlayalım. Evet. Şöyle href ve diyeceğim ki quiz, bizim bu linkimiz var zaten, buraya yönlendirsin. Bu arkadaşa bir class name yazabiliriz
Şöyle diyelim ki I am ready diyelim ve bu şekilde gelsin. Bakalım ne oldu. Evet, şu şekilde geldi. Bu çok fazla güzel durmadı. Hemen bu arkadaşın yerini vesaire ayarlamaya çalışalım. Şöyle yapalım. Şu butonu şuradan kesip şurada image diyor. Şuraya yazarsam yeri nasıl durur? Tamam, şurada daha mantıklı. Mantıken daha sonra şuradaki margin top 5'i margin top 9 yapsak, evet, pek bir değişiklik olmadı gibi. MT 64 diyelim. Tamam, buradaki bu margin topun burada bir anlaşılan bir esprisi yok gibi. Hemen şuraya tekrar gelelim. Burada bir class name yazalım. Linki pardon yazmışım zaten. Burada bir boşluk vermeyi deneyeyim. MT 5 diyeyim. Evet, bir şey olmadı. Evet, şöyle tekrar bakalım. Margin bottom 2. Şuradan şuna arttırayım, bir de böyle deneyeyim. Tamam, olmuyorsa olmasın. Şöyle tekrar bir tane div ekleyeyim. Div class name diyelim. H 6 diyerek şuraya bir boşluk bu şekilde de verebilirim. Problem yok. Evet, buraya tıkladığım zaman artık I am ready quiz sayfasına gitti. Şimdi artık quiz sayfamızın tasarımını yaparak devam edebiliriz. Evet, şimdi bir navbar yaparak devam edeceğiz. O yüzden dolayı şimdi normalde benim bu site sayfamda bir navbarın vesaire gözükmesini istemiyorum ama rotalarımın içindeki tüm sayfalarda bir navbarın gözükmesini istediğim için bu site dosyasını en mantıklı olarak şuraya taşımak daha mantıklı olacak. O yüzden dolayı direkt bunu ne yapıyorum? Buraya taşıyorum. Daha sonra rotalarımın içine tekrar geleyim. Şöyle components diye bir klasör oluşturayım ve burada aynı şekilde sayfalarımı yaparak devam edeyim. Şimdi normalde ben buraya bir layout yapısı yapacağım. Yapmış olduğum bu layout yapısıyla birlikte diğer oluşturacağım sayfalarla birlikte navbarımı aynı şekilde görüntüleyebileceğim. Hemen şöyle olmazsa ilk başta navbarımızı oluşturarak layout'umuzu oluşturarak başlayalım. Layout, daha sonra rafc root layout diyelim. Daha sonra şöyle hemen bir interface root layout props children react node diyeceğim. Evet, neden gelmedi? Şu. Tamam, şöyle ekledik. Sonra tekrar geleceğim. Bu arkadaşı yine burada hemen tanımlamam lazım. Şöyle diyorum. Evet, root layout props, tamam. Şurada tekrar gidiyorum. Children, tamam. Şimdi görmüş olduğumuz gibi root layout yazdı. Hemen geleceğim burada. Şöyle diyeceğim. Burada children olması gerekiyor. Daha sonra bu arkadaşla bir class name py5 vereyim. Daha sonra tekrar geleyim şuraya. Şu aç kapadan yapayım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Buraya hemen bir tane komponent klasörün içine navbar.tsx rafc ve navbarımı tekrar geleyim. Buraya ekleyeyim. Navbar. Evet. Tamam. Navbarımız buraya geldi. Şimdi yavaş yavaş navbarımızda artık tasarımını yapmaya başlayabiliriz. Şimdi navbarımda hemen şöyle şurayı küçülteyim. İlk olarak class padding top 5 ve full bg my color 100 diyeceğim. Daha sonra bir border bottom'um olsun. Border bottom my color yeşil olan olsun. Bu şekilde söyleyelim. Tamam. Tekrar bir tane div. Burada class name max ve 1500 piksellik bir alan olsun. Maksimum genişlik içeride. Diyelim ki 1500 piksel olsun. İçindekiler MX Auto olsun ve %90'ını kaplasın buranın. Tekrar şöyle açalım. 90 yüzde diyelim. Flex justify between item center, başka bir de padding bottom 5 diyelim. Şunu şöyle şuraya oluşturalım. Tamam. Şimdi hemen ilk baştaki alanıma bir tane şöyle yapalım. Bir tane div oluşturayım. Bu divin içine bir tane link alanı next link diyelim ve bunun içine de bir tane h1 quiz code
diye bir şey oluşturalım. Link kütüphanesi. Buraya bir href vermemiz gerekiyor. Href içinde quiz sayfasını yine aynı şekilde verebiliriz ya da ana sayfaya dönmesi için ya da ana sayfanın linkini de verebiliriz. Tamam. Hemen bu arkadaşı birazcık süsleyelim. Diyelim ki senin text my color 300, daha sonra fontun bold, bu şekilde olsun. Bu arkadaşın yanına bir tane ikon eklemek istiyorum. Ekleyeceğim ikonları şöyle tekrar geleyim. Evet. NPM React Icons diyeceğim. NPM'in kendi sitesinden, React Icons'un kendi sitesinden ihtiyacımız olduğu zaman ikonlar kullanabiliriz. Hemen şunu şöyle gelip ekleyeyim. Buraya şimdilik ekleyeceğim ikon şöyle TV ikon diye bir ikon olacak. Evet, şeyle alakası yok şu an belki. Bununla alakası yok ama yine ihtiyacımız olacak. Olacağı için de biz şimdiden yüklemiş olalım. Tekrar şöyle gelelim. Bir TV ikon diyeceğim. Class name text my color 300 diyelim. Evet, şunu yenileyelim. Bu arkadaşın yanına bir televizyon ifadesi gelsin. Evet, yanına gelmedi. Şöyle yapalım. Hemen şu linke tekrar gelelim. Bir tane class name flex diyelim. Gap 2 boşluk verelim. Item center diyelim. Text'in boyutu da ikisinde 2x large olsun diyelim. Evet, flex dedik ama yine olmadı. Burada da flex link. Şöyle tekrar bir daha bir bakalım. Var mı bir sıkıntı? Şöyle yapalım. Şu TV ikonu bunun için almamız gerekiyor. Pardon. Şöyle yazarsam tamam. Onun dışında hemen şöyle tekrar bu arkadaşı şu div'i kapatalım. Hemen tekrar buraya yeni bir div alanı oluşturalım. Buraya bir class name diyelim. Burada diyelim ki mdd blok ama normalde gizli olsun bu arkadaş. Aynı zamanda text no wrap diyelim. Ve tekrar gelelim buraya bir span yazalım. Ve bu span'da da today quiz diyelim. İşte bir konu girelim. Mesela Java script diyelim. Bu arkadaşı da hemen renklendirelim. Class name. Burada diyelim ki BG değil daha doğrusu. Ya da BG vesaire bir şeyler de ekleyebiliriz ya da. Şöyle bir bakalım. My text my 300 bir de BG ekleyelim bakalım. BG my color 300 diyelim. Padding. Evet, renkler çok fazla okunmadı. Yeşilin üstüne belki şöyle bir şey yapabiliriz. My color yine aynı şekilde. Şu 400 ekleyelim. Padding 3 diyelim. Daha sonra rounded md diyelim. Evet, şu şekilde daha güzel durdu. Hatta bir de fonta ekstra olarak semi bold diyebiliriz. Tamam, güzel. Sonra hemen bu alanımızın dışında yeni bir tane daha alan ekleyeceğiz. Bu arkadaş zaten burada MX Auto kullandığımız için ortaya geçecek. Zaten normalde gizli bu arkadaş. Büyüttüğümüz zaman geliyor. Diğer tarafa oluşturacağım alanlarla birlikte bu artık tam olarak yeri orta olacak zaten. Hemen tekrar geleyim, buraya bir tane div yazalım. Burada diyelim ki class name flex item center gap 3 justify end diyelim ve bitişte olduğunu söyleyelim. Tamam, artık bu arkadaş ortalığı zaten görmüş olduğumuz gibi. Bunun içine bir tane öncelikle bir menü sayfası ekleyeceğim. Şu anlık böyle kalsın ve bir de user button ekleyeceğim. Clerk Next.js ile birlikte gelen bir de after sing out URL'ine bunun benim ana sayfama yönlendirmesi gerektiğini söyleyeceğim. Evet, şu şekilde görmüş olduğumuz gibi ne oldu? Bunu da eklemiş olduk. Hemen gelelim bu menü arkadaşını yapmaya. Buraya tekrar geliyorum. Yeni bir komponent oluşturalım. İsmine de user menü diyelim mesela. User menü nokta tsx rafçe diyelim ve ne yaparın oldu? Şuraya tekrar gelelim. User menü diyerek bu arkadaşı da burada tanımlayalım. Tamam. Şimdi user menü için şöyle iki tane link tanımlayacağım.
Daha sonra bunların aynı şekilde sayfalarını yapacağız zaten. Diyelim ki şöyle start diye bir şeyimiz olsun. Bir de leaderboard diye bir sayfamız olsun. Daha sonra diyeceğim ki, hatta bunu da şöyle kopyala yapıştır yapayım. Aşağılarda da kullanacağım. Şöyle kalsın. Const open user menü, yani menü açık mı kapalı mı? Ben buraya bir açılır kapanır menü yapmaya çalışacağım. O yüzden dolayı bunu ekleyeceğim. Ve bununla ilgili bir de şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Kontrol etmek için uzun uzun yazmayayım. Şöyle direkt kopyala yapıştır yapayım. Zaten daha önceden yazdım ben bunları. Test ettim. Tamam. Evet, bunları bu şekilde geldik söyledik. Şimdi use state vesaire kullanmış olduğumuz için yukarı bize muhakkak use silent eklememiz gerekiyor. Hemen gelelim use silent'ımızı ekleyelim. Tamam. Şimdi artık tasarımımızı yavaş yavaş yapmaya başlayabiliriz. Hemen şunları şöyle sileyim. Daha sonra buraya bir div class name text x large margin top 1 cursor pointer ve padding 2 diyelim. Ve daha sonra bu arkadaşın, yani bu alana tıklandığı zaman olması gereken işlemler için diyeceğim ki on mouse enter. Mouse üste gelindiği zaman, o zaman sen bana set open user menu true diyeceksin ki açılsın. Aynı zamanda tekrar diyeceğim ki on mouse leave, yani gittiği zaman da benim ne yapmam gerekiyor? Bu arkadaşı yine aynı şekilde kapatmam gerekiyor. False. Tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi artık buranın içinde göstermem gereken şeylere gelelim. Şimdi hemen şöyle yapacağım. Buraya bir tane div yazacağım tekrar. Bunun içindeki şeyleri göstereceğim. Class name'ini öncelikle relative diyeyim aşağıda, çünkü absolute bir yapı kullanacağım. Ama burada göstereceğim şey cg menü. Evet, bunu şöyle kopyalayacağım. Bu normalde React Icons'la birlikte gelen bir tane şey, menü ikonu. Tabii ki başka ikonlarda yine kullanabilirsiniz. Ben şu an bunu kullanmak istiyorum. O yüzden dolayı bunu yazacağım. Şöyle güzel bir görüntüsü var en azından. Tamam. Şimdi buna tıklandığı zaman, daha doğrusu tıklandığı zaman da üzerine gelindiği zaman açılması gereken alanı yapmam gerekiyor. Artık bunun için tekrar buraya geliyorum. Diyorum ki eğer ki open user menü aktifse, bir sorun yoksa göstermen gereken alan tam olarak buradaki bu tasarım diyeceğim. Hemen burayı şöyle açalım. Ve burada şöyle bir ul kullanacağım. Ve diyeceğim ki öncelikle buraya absolute bir yapı. Evet. Şimdi bunun için aynı şekilde doldurmaya başlayacağız. Şöyle parantezleri düzelteyim. Tamam. Diyelim ki absolute bir yapı olacak. Daha sonra textine sm diyelim. Background my color 400 diyeceğim. Sonra z indeksine 50 diyelim. En üstte açılsın. Top 7 diyelim. Left eksi 80 piksel, ama eksi 80 piksel olması gerekiyor. Bunu daha sonra olmazsa beğenmezsek değiştireceğiz ya da diğer versiyonlarını değiştireceğiz. P4 text white diyeceğim ve rounded LG diyelim. Tamam. Buranın üzerine geldiğimizde bakın şöyle bir sayfa açıldı. Şimdi bunun içini dolduralım. Daha sonra da ne yapacağız? Tasarımlarla ilgili beğenmediğimiz şeyler varsa içlerini düzelteceğiz. Bunun için şöyle yapacağım. Yukarıda yazmış olduğumuz linksi bir map ile döndüreceğim. Parantez parantez link diyeceğim. Virgül. Bir de bana indeks lazım. Hata almasın sürekli. Bunu bu şekilde gelip kullanacağım. Daha sonra yapacağım şeyin içinde şöyle bir tane mantıken link verebilmem için buna ihtiyacım var. Ve bunun ilk olarak key özelliğine yukarıdaki indeksimi vereceğimi söylüyorum. Daha sonra href özelliğine linkten gelen pet'i vereceğimi söyleyeceğim. Daha sonra on click özelliğine de şöyle yapalım. Diyelim ki set open user menu false diye. Bu şekilde olsun. Sonra hemen tekrar gelelim buna. Li özelliğine şöyle li class name hover özelliğin senin
underline olsun ve padding 3 diyeceğim. Sayının içinde de bir tane link nokta name çalıştıracağım. Bakalım. Evet, şöyle görmüş olduğumuz gibi bir yanımız var. Tıkladığımız zaman o sayfaya gidecek. Tabii şu an için o sayfalarımız yok. Ama genel olarak oluşturduğumuzda mobilde ya da diğer taraflarda herhangi bir sıkıntısının olmadığını görüyoruz. Evet, bu alanımız vesaire de güzel oldu. Şu arkadaşı istersek boyutunu vesaire birazcık daha büyütebiliriz. Bir bakalım birazcık daha nasıl büyütürüz. MD blok, biz buraya bir tane V boyutu verirsek eğer, şöyle V72 dersem mesela, şöyle bir bakalım. Evet, yemedi. Ve full desem yer mi? Yemezse de çok fazla uğraşmayacağım. Evet. Bu tasarımın yeri değişti. Birazcık uğraşmak gerekiyor. Neyse, tamam, problem değil. Şu an için yeri de zaten güzel. Tam ortalı bir şekilde duruyor. Tamam. Şimdi artık navbarımız hazır. Diğer bölümleri aynı şekilde yaparak devam edebiliriz. Evet, hazır bir CMS sistemi kullanacağım. Bunun için Sanity.io'ya girip hemen bir Create First Project diyerek projemi oluşturmaya başlayacağım. Hemen şöyle geliyorum, projemi durduruyorum ve daha sonra bana burada söylemiş olduğu şu adımı hemen gelip buraya yazarak yapıyorum. Daha sonra hangi sekmede olduğunuza dikkat edin birazdan, çünkü bize bir soru soracak. Soracağı soruya göre bir tarayıcıda işlem açmamız gerekiyor. Ama ben de şu an görmüş olduğunuz gibi otomatik açmadı. Neyle giriş yapmak istiyorsanız diye soruyor. Ben mesela Google'u seçtim, yine giriş işlemi için aynı şekilde tekrar yazıyorum. Daha sonra benden projemin ismini soruyor. Ben de projemin ismi olarak quiz app diyeceğim. Daha sonra tekrar şöyle enter'a bastık. Gelen ayarlara, bu ayarları istiyor musun diyor. Evet, istiyorum diyeceğim. Prodation istiyor musun diyor. Daha sonra bunu istiyor musun? Evet. TypeScript, evet. Studio istiyor musun? İstiyorum. Başka rotalar istiyor musun? Evet. Daha sonra burada ne diyor? Burada da yolunu söyle diyor. Şöyle tekrar geliyorum. Buraya diyeceğim ki stüdyo diyerek bunu aynı şekilde oluşturuyor. Evet, görmüş olduğumuz gibi klasörümüz buraya direkt oluştu. Aslında rotalarımın içine vesaire de yine aynı şekilde oluşturabilirdim ama bence gerek yok. Bir iki tane daha dosya oluştu, görmüş olduğumuz gibi lib klasöründe bir iki tane bir şey oluşacak. Ama burada öncelikle bunu seçmem gerekiyor. Temiz bir proje mi istiyorsun diyor, yoksa blok şeması mı istiyorsun diyor. Başka bir seçenek var mı? Yok. Ben temiz bir proje istediğimi söylüyorum. Ve environment dosyasına bu bilgileri işleyeyim mi senin için diyor. Evet, işle diyorum. Ve environment dosyamı da benim için aynı şekilde dolduruyor. Sanity diye görmüş olduğumuz gibi bir dosya oluşturdu. Pardon, lib klasörü bunun içindeymiş. Ben karıştırmışım. Evet, Sanity diye bir klasör oluşturdu. Ve bunun içinde yine aynı şekilde bir lib environment.ts schema.ts diye aynı şekilde dosyalarımız var. Şimdi biz de şöyle yapacağız. Kendimize ait şemalar oluşturacağız. Öncelikle bir projemizi başlatıp izinlerimizi verelim ve daha sonra da kullanmaya başlayalım. Şimdi normalde projemi oluştururken bir yandan şöyle sayfamı yenileyecek olursam, evet, görmüş olduğumuz gibi projemiz buraya gelmeye başladı. Şimdi şöyle yapacağız. Bizim burada görmüş olduğumuz gibi stüdyo diye bir linkimiz oluştu. Tabi kurulum vesaire bittikten sonra, projemi ayağa kaldırdıktan sonra benim burada açıp buna izin vererek aynı şekilde kullanıyor olmam gerekiyor. Şunun bitmesini hemen bekliyorum. Evet, hem bitti zaten. Evet. Evet, görmüş olduğumuz gibi bitti. Hemen buraya diyeceğim ki npm run dev. Daha sonra projeme şöyle yenileyim. Sayfalarım gelsin. Sonra şuraya tekrar geliyorum. Stüdyo diyeceğim ve hemen şöyle bakacağım ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi burada bir tane environment dosyası, bir tane de şema dosyası olduğunu görüyoruz. Biz kendi şemalarımızı yazıp burada aynı şekilde type bölümünün içinde gelip tanımlayabiliyoruz. Öncelikle şöyle bir sayfamızı açalım. İzinle ilgili bir şeyin gelmesi gerekiyor. Evet, görmüş olduğumuz gibi şöyle bir izinle ilgili bir şey var. Biz buna continue diyoruz. Bize yeni bir sayfa açıyor ve burada
course ayarlarımızı bizim için yapıyor. Şöyle et diyerek course ayarlarıma izin vermiş oluyorum. Tekrar burada yine aynı şekilde işlemlerime devam edebilmek için Google'a giriş ve tekrar kullanmış olduğum hesapla yeniden bir giriş yapıyorum. Girişimi yaptıktan sonra bize görmüş olduğumuz gibi şu an herhangi bir şey yok. Buraya tekrar geliyorum. Site dosyasının içine question, yani sorularım için şöyle bir tane question.ts yazacağım. Hatta çoğul olduğu için mantıken questions yazmak daha mantıklı ve şu şekilde bir export default diyerek bir şey yazacağım. Burada diyorum ki benim sorularım var. Title, question, type, document. Field'larında name var. İşte daha doğrusu içinde olan şeyler ne? Sorularım olacak, cevaplarım olacak ve doğru cevaplarım olacak şeklinde bir tanımlama yapıyorum ve burada da türlerini aynı şekilde söylüyorum. Bunu yaptıktan sonra kaydediş işlemini yaptıktan sonra şema dosyasına geliyorum ve buraya questions diyerek yine aynı şekilde bu dosyanın eklenmesini yapıyorum. Sayfam otomatikman yenilendi ve buraya artık görmüş olduğumuz gibi bir şey geldi. Burada diyorum ki yeni bir şey oluşturalım ve buraya ilk sorumu yazıyorum. Diyelim ki işte ilk soru ve daha sonra add item diyeceğim. 1 2 3 4 diyeceğim. Daha sonra doğru cevabın 2 olduğunu varsayalım ve publish diyerek ne yapacağım? Benim ilk sorumu bu şekilde oluşturmuş olacağım. Şimdi ben ChatGPT'den aynı şekilde faydalanarak buraya birkaç tane soru ekleyeceğim. Siz de aynı şekilde buraya sorular eklerseniz projemizin geri kalanını artık oluşturmuş olduğumuz bu CMS ile birlikte yapmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi artık action'larımızı yazarak burada bu verilerimizi çekmeye çalışalım. Şimdi bunun için öncelikle şurayı şöyle tekrar yeniden değiştiriyorum. Burada page yazması deploy ederken buradaki page'den dolayı hata verdiriyor. O yüzden bunu bu şekilde bırakmıyoruz. Rafça diyeceğim, quiz page şeklinde burayı değiştireyim. Daha sonra bunun içine hemen yeni bir komponent oluşturacağım ve komponentimin ismi quiz.tsx olsun. Buraya tekrar rafça diyelim. Bunun içini birazdan dolduracağız ve bu sayfanın içinde çağıracağız. Çünkü bu sayfa birazcık bayağı bir şey çalıştırmamız gereken bir sayfa olacak. O yüzden dolayı bu şekilde yapacağız. İlk olarak şöyle yapacağım. Şimdi benim normalde burada çağıracağım şeyler server'dan gelecek ve bunun içinde çalıştıracağım şeyler de useSilent'tan gelecek genel olarak. O yüzden dolayı bu quiz sayfasına tekrar gelip buraya useSilent diyebilirim. Şimdi bizim bu page sayfamızda çağıracağımız şeylerden bir tanesi Clerk'in kullanıcı şeyi, yani şu diyeceğim ki const user id ve eşittir out diyerek ben user id alacağım. Ben bunu aldığım zaman yukarı gelip de eğer ki use silent yazdığım zaman otomatik olarak bundan dolayı hata alıyoruz. O yüzden quiz diye buraya bir sayfa oluşturduk ve bunun içinde bunu çağıracağız. Tabi sadece bunu bu şekilde yapmak da olmaz. Bizim normalde bir kullanıcı giriş yapmış, tamam. Ama bu kullanıcının id'si ile birlikte benim burada içerideki soruları ona göre getirmem gerekiyor. Bunun için hemen şöyle geliyorum. Bir tane öncelikle action yazarak hangi kullanıcı ne işlemi yapıyor bunu görmek için bir actions klasörü oluşturuyorum ve bunun içine de get by user id .ts diyerek bir şey oluşturacağım. Daha doğrusu bunun ismini bu şekilde uzun uzun yazmayalım. Şöyle diyelim biz buna get, ya da olabilir aslında, pek bir şey fark etmiyor. Şöyle yapalım, sadece get user diyelim. User ile ilgili işlemlerimizi burada tanımlayacağımız için bu şekilde yazalım. Daha sonra burada diyeceğim ki use server ve hemen burada diyeceğim ki import, ya da import'u hiç yazmayalım. Aşağıda zaten yazarken gelir. Export const get by user id eşittir async ve id vereceğim sana. Sen bu id'ye göre bana işlem yapacaksın. Şu şekilde olacak. Const user diyeceğim ben sana. Await prisma db nokta user nokta find unique. Bana sana vermiş olduğum id ile birlikte şu şarta göre bir sorgulama yapacaksın diyeceğiz. Evet. Daha sonra bununla işin bittiği zaman, sorguyu yaptıysan return user diyerek bana ne yapacaksın? Bu sorgu sonucunu vereceksin. Hemen buraya geliyorum tekrar. Burada bunu bir çalıştırmayı hemen şöyle yapalım. Diyeceğiz ki öncelikle if user id, eğer ki bu yoksa o zaman
bana redirect diyerek next navigation şöyle diyeceğim. Şöyle single diyeceğim. Evet, bunu bu şekilde söyleyeceğim. Eğer ki bir giriş yoksa ne yapacak? Bizi bu sayfaya yönlendirecek. Eğer ki bir sıkıntı yoksa burada o zaman const user await get by user id ve yukarıdaki user id'yi vereceğim ve bana bu şekilde ne yapacak? User'a bu değeri atayacak. Hemen bunu bir kontrol edelim. Console.log user diyelim. Evet. Ne diyor? Burada diyor bir hata yaptın sen diyor. Evet, burada await kullandığım için buraya da async yazmam gerekiyor. Hemen şöyle tekrar gelip bakalım ne oldu ne bitti. Evet, şu an görmüş olduğumuz gibi user'ımızla ilgili bilgileri bize buraya getirdi. User'ımızla ilgili ID, e-mail, profil görmüş olduğumuz gibi bilgilerimiz var. Biz de ne yapacağız? Bunları yine aynı şekilde kullanacağız. Evet, bunu artık silebilirim. Şimdi bana artık ne lazım? Sorular lazım burada. Burada sanity'nin içinde lib ve burada bir silent var. Bu silent'ın içinde create silent diye bir özellik var. Bu create silent ile birlikte biz verilerimizi çekebiliyoruz. Bunun için action klasörüme tekrar geleyim. Buna bir isim verelim. Ne diyebiliriz? New file diyelim. Get data.ts diyelim. Şu şekilde. Daha sonra bunun yukarısına şey yazmamıza gerek yok sanırım. Use server yazmamıza gerek yok. Bir hata alırsak tekrar gelir yazarız. Export async function buradaki ismin senin get data olsun. Herhangi bir parametre vesaire almayacaksın. Bana verileri getireceksin. Bununla ilgili şöyle bir query'e ihtiyacım var. Ben bunu direkt kopyala yapıştır yapacağım. Query type bizim buradaki ne ismimiz? Questions, yani bizim buraya tanımlamış olduğumuz şu arkadaşın bu ismi name'e. Daha sonra tekrar geliyorum, burada diyorum ki bunun içindeki questions, yani name yine ne yapıyorum? Bunları bu şekilde yazarak burada bir sorgulama için bunu yazıyorum. Bu arkadaş bu şekilde çalıştığı için ne yapıyoruz? Yine bu şekilde yazıyoruz. Sonra tekrar geliyorum buraya. Diyeceğim ki const data eşittir await silent. Evet, şeyin görmüş olduğumuz gibi kütüphanesine geldi. Daha sonra bunun içinde bir fetch var ve yukarıdaki query'yi buraya ekliyorum. Yani burada benim sorgum var aslında. Tekrar geliyorum, burada return data diyorum ve sonra gelip burada bu sorguyu hemen çalıştırıyorum. Sorgum şu şekilde olacak. İsmi const questions olsun ve eşittir await get data demiştik sanırım. Get data diyeceğim. Daha sonra console.log questions diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bakacak olursak şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Evet, görmüş olduğumuz gibi şurada yine geldi. Sorularımız, cevaplarımız burada bu şekilde dönüyor. Tamam. Biz bunları artık başarılı bir şekilde tanımladığımıza göre biz bunları artık göndererek ne yapabiliriz? Quiz sayfamıza işlemlerimizi yapabiliriz. Bunlarla bir işimiz kalmadı. Şöyle hemen tekrar gelelim. Quiz sayfamızı yapmaya başlayacağız. Şimdi quiz sayfamızda öncelikle bir iki tane props olması gerekiyor ki ben buradaki bu iki değeri göndereyim. Hemen şöyle şuraya geleceğim. Diyeceğim ki interface quiz props diyelim. Daha sonra süslü parantez questions diyelim. Daha sonra şöyle bunun içinde bir tane questions diyeceğim. Question diyeceğim daha doğrusu. String türünde olacak. Daha sonra answers diyeceğim. Yani cevaplar için bu birden fazla olacak. O yüzden string ve şu şekilde söyleyeceğim. Sonra correct answer diyeceğim. Ve bu da bir tane olacak zaten. O yüzden dolayı bu şekilde yazacağım doğru cevap için. Ve bu questions'lar birden fazla olacak. O yüzden bu şekilde söyleyeceğim. Daha sonra bana bir user ID lazım. Türü ya string olacak ya undefined olacak. Zaten undefined ise bizim mantıken bu sayfadayken ne yapmamız gerekiyor? Geri göndermiş olmamız gerekiyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bunu hata almamak için en azından bu şekilde söyleyelim. Daha sonra tekrar buraya geliyoruz. Teker teker burada ne yapalım?
bir tasarım yaparak bu şeyleri kullanacağız. Ama öncesinde tasarımlarımızı görebilmek için yukarıda tanımlamış olduğumuz şu props'ları hemen gelip bunun içinde tanımlayalım ve sonra gelip bu page sayfamızda burada bunu söyleyelim. Quiz ops. Evet, şöyle kapatayım. Daha sonra questions ve user ID gibi iki tane değerimizin olduğunu görüyoruz. Bunlar için de zaten yukarıda değerlerimiz belli. Questions ve şunun içine de şöyle tekrar geliyorum. Ops. Burada da yine user ID diyerek bunu ne yapıyorum? Bu şekilde yazıyorum. Tamam. Buraya kadar işlemlerimiz okey. Şurada aslında user ID şöyle şunu tekrar bir kontrol edelim arkadaşlar. Console.log user ID belki bu şekilde yazmamız pek mantıklı olmayabilir. Şöyle bir bakalım. User diyor, bana bunu getiriyor. Bu aslında görmüş olduğumuz gibi çok da bir bakayım şöyle şemamıza. Evet, şemamıza bakacak olursak çok da görmüş olduğumuz gibi mantıklı olmuyor. Şöyle yapalım. Const, evet, user bu değil, normalde şu olması lazım burada. User'ın içindeki ID demem lazım aslında. Tekrar şöyle geleyim. Şunu tekrar gelip yazdırayım. Yeniden şöyle bir bakalım. Pardon, burası burada değil tabi. Şurada olması gerekiyor. Tamam, tekrar gelip bakalım. Evet, normalde benim user ID'm bu olduğu için benim yapacağım işlemlerde bu olması gerekiyor. Daha yeni yanlış bir şey düşündüm. Sonra hemen ne yaptık? Düzelttik tabi. Bunu bu şekilde tekrar düzeltmiş oluyoruz. Evet, buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi gelelim quiz sayfamızın tasarımını yapmaya. Hemen şurada bir tasarım yaparak bir yandan hem görerek hem de tasarımımızı yaparak gidelim. Şuraya öncelikle diyeceğim ki bir class name ekleyelim. Minimum h ops. Evet, yanlış neye bastım bilmiyorum. Şöyle tekrar açalım. Minimum h 600 piksel diyelim. Daha sonra tekrar gelelim. Bir tane div açalım. Burada diyeceğim ki class name max ve 1500 piksel olsun yine bu arkadaş. MX auto olsun yine. Ve %90'ı kaplasın yine. Aynı şekilde aslına bakarsanız bu bizim neredeki şeyimiz? Navbarımızdaki şu kodumuz var ya, aslında şurası. Şu sayfayı direkt şöyle gelip aynı şekilde alabilirim. Direkt buraya yazsam daha mantıklı olacaktır. Tamam. Yine aynı şekilde 1500'e, yani bunun aynı hizasında olsun diye açıkçası bunu yapıyoruz. Diğer tarafta sanırım biz buraya 500 mü dedik, ona da bakalım. Gerçi h yüksekliği çok da önemli değil. Tamam, bu şekilde olsun. Daha olmadı duruma göre değiştiririz. Tamam, şimdi bunun için yapmaya başlayalım. Şimdi benim burada mantıken yapacağım işlemlerde birkaç tane değere, yani duruma ihtiyacım var. Bunlardan birkaçını şu şekilde direkt hazırladım, zaten yazayım. Şimdi benim normalde question'larım olacak, cevaplarım olacak, cevaplarımın sonuçları olacak. O yüzden dolayı cevaplarımın sonuçları için şu arkadaşı şu şekilde yazalım. Daha sonra durumlar için yine aynı şekilde şöyle bir result yazayım. Score, correct answer. Burayı ne yapacağız normalde? Aslında en son yerde kullanacağız. Burası bizim normaldeki en son bitiş yerimiz. Bunu bu şekilde yazalım. Use state'lerin bir kütüphanesi var. Yine şunu şöyle gelip aynı şekilde yükleyeyim. Tamam. Şimdi benim ilk yapacağım şeylerden bir tanesi normalde active question ve şöyle şunu ekleyelim. Hangi question'dayız? Ben bu question türüne göre ne yapmam gerekiyor? Bir işlem yapmam gerekiyor. Daha sonra cevaplar için de yine aynı şekilde buna ihtiyacım var. Yine aynı şekilde gelip buna yazalım. Başka result, show result. Tamam, şimdilik yeterli gibi. Onun dışında biz buraya daha sonra butonlar yapacağız. Checked gibi özelliklere ihtiyacımız olacak. Hatta onu da yazalım. Diğerlerini daha sonra tekrar yine bakarak ekleriz. Şimdi bizim burada eklemi yazmış olduğumuz show result'la birlikte burada diyeceğim ki arkadaşım durum ne? Duruma göre bana ne yapacak ve verileri gösterecek ya da göstermeyecek. Yani aslında ne yapmış olacak bizim buradaki show result? Diyecek ki arkadaşım, eğer ki durum show result'taysa, olumluysa, false şekildeyse, pardon, true şeklindeyse diyecek ki şu an question'ları görebilirsin ama bitmişse o zaman ne yapacak? Durum diğerine çekilmiş olacak ve bana o zaman da ne yapacak? Buradaki bu sonuçları gösterecek.
O yüzden dolayı ilk başta diyeceğim ki ben şöyle yapacağız. Eğer ki durum show results değilse, sonuçlar gözükmüyorsa yani, o zaman arkadaşım bana şunu ver diyeceğiz. Ama sonuçlarla ilgili bir durum varsa, sonuçları artık göstereceksen, test bitmişse, daha bunu tabi ayarlarını yapmadık ama ne yapacağız? Buna göre yazacağız. Tekrar parantez açacağım. Burada tekrar yeniden bir tane, buraya bir tane div. Evet, diğer tarafta da kapatmadık ki onların renkleri şey oldu. Buraya result diyelim ve şundan tekrar bir tane daha kopyalayayım. Buraya da quiz diyelim. Bakın şu an ilk başta zaten yukarıda false değerini vermiş olduğumuz için otomatik olarak ne yapacak? Quiz'e verecek. Ama ben bunu daha sonra true'ye çektiğim zaman burası ne olacak? Evet, sayfa yenilenmedi sanırım. Tekrar bakalım. Evet, şöyle yukarıdan yenileyelim. Yanlış yeri mi değiştirdim? Bakayım tekrar. Evet, checked'ı değiştirdim sanırım ben. Evet, yanlış yaptım. Tamam, şurayı tekrar true yapalım. Görmüş olduğumuz gibi ne olacak? Bize result'u verecek. Yani biz buna göre burada öncelikle sonuçlarımızı göstereceğiz. Sorularımızı göstereceğiz. Sorularımız bittikten sonra tüm işlemlerimiz bittiyse eğer ne yapacağız? Şeye çevireceğiz. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi gelelim hemen bu show results'un içini yapmaya. En sonunda geleceğiz. Daha sonra burayı yapacağız. Şöyle tekrar geliyorum. İlk olarak şöyle yapalım. Bunun içinde birden fazla şey yazma ihtimalimiz var. Şöyle yazalım o yüzden. Bir tane div yazalım. Burada bir class name ekleyeceğim. Flex justify between, başlangıçtan başlasın. Sorularımı yazacağım bir alan olacak. Daha doğrusu sorularımı yazacağım değil. 15 tane sorum olacak mesela. Şu an ben 15 tane soru ekledim şeye. Burada sonuçları gördük zaten. Bu 15 tane sorudan ben kaçıncısını çözüyorum? Yani bana şunu demesini istiyorum ben. Question, birinci sorudasın 15 tane daha soru var. Daha sonra ikinci sorudasın 15 tane soru var. Üçüncü sorudasın 15 tane soru var gibi bir seçenek olmasını istiyorum. Ve buranın diğer tarafında da bir zamanlayıcı olmasını istiyorum. 30 saniyeden giderek bu şekilde düşsün istiyorum. O yüzden dolayı burada bunun tasarımını yaparak başlayalım öncelikle. Hemen geliyorum burada. Diyeceğim ki margin bottom on item center diyelim. Hemen tekrar geliyorum, içine bir tane daha div yazacağım. Hemen burada bir tane renk söyleyelim. BG my color, nasıl bir renk söylesek? Burası şu an bu olması gerekiyor. 400 diyelim ve textine white diyelim. Dalmadı, beğenmezsem değiştireceğim. Text white px4 rounded ekleyelim. Köşelerden vesaire büksün ve p'ye 1 diyelim. Sonra tekrar geleyim ben buraya. Bir tane daha div değil h2 açsak daha mantıklı olur. Tamam. Buraya diyeceğim ki question ve bu question'ın içine de şöyle yapacağım. Diyeceğim ki active question. Yukarıda yazmış olduğumuz şu active question'a ne yapacağım? Ben bunun değerini alacağım. Evet, şu an active question için görmüş olduğumuz gibi herhangi bir ne 0 diye bir değerimiz var. Şimdi bizim kaç tane aktif sorumuz var. Bunun bir hesabını öncelikle yapmamız gerekiyor. Yani bizim bunun verisini getirmemiz gerekiyor. Şöyle bir tanımlama yapıyorum. Bunun için öncelikle bizim zaten yazmış olduğumuz şöyle const süslü parantez eşittir tekrar şurada eşittir yok. Const, evet. Burada diyeceğim ki yukarıda gelmiş olan question değeri. Bu question değeriyle benim şuradaki yazmış olduğum active question'ı ne yapıyorum? Buna atıyorum. Bunu atadıktan sonra bu arkadaşı içinde görmüş olduğumuz gibi 3 tane şey var. Bunları buna atıyorum. Bunları buna atadığım zaman benim buradaki sayımın hala 0 olduğunu görüyorum. Active question sayım hala 0. Peki ben buraya tekrar gelirsem şöyle yaparsam buraya tekrar bir tane span yazalım. Yazmış olduğum spanda da şöyle diyelim ki questions.length, yani kaç tane değeri varsa bunu söylemiş olurum. Burası normalde sıfırdan başlıyor. Neden sıfırdan başlıyor? Çünkü indeks numaraları bildiğiniz üzere sıfırdan başlar. Ama ben bunu artı bir dersem şu an buradaki bu görüntümü en azından düzeltmiş olurum. Daha sonra zaten biz bununla ilgili işlemlerimizi yaparken, zaten arttırma azaltma işlemi yaparken bunun işlemini zaten yine aynı şekilde yapmış olacağız. Boyutu vesaire iyi mi diye baktım. Birazcık daha istersek büyütebiliriz. px4 vesaire dedik. Tekstine acaba şöyle 2x desem güzel durur mu?
X large diyelim sadece. Tamam, şu şekilde olsun. Şimdi gelelim hemen diğer tarafını aynı şekilde yapmaya. Bunun için şöyle H2, bunun içinde şuraya yazsam nereye geliyor bir bakalım. Altına geliyor. Şuraya yazsam evet buraya geliyor. Tamam. O yüzden dolayı şunu şuradan silelim. Şurayı şöyle aralarındaki boşlukları kapatayım. Tamam. Burada tekrar gelelim. Yeni bir tane div yazalım. Buradaki divimize hemen şöyle class name, buradaki şu arkadaşlardan olsun yine. Hemen text white. Evet, şunların aynısını kopyalayayım buraya. Ve evet, kaydırdım pardon. Şöyle tekrar gelelim. Buraya diyelim ki seconds. Bakalım. Evet, şuraya bu şekilde geldi. Bunun pek hizası şu an pek doğru durmadı. Şöyle bir bakalım. Evet, yan tarafına geldi. ML auto desek, pardon, ML auto diyeyim ya da MX auto vesaire bir deneyeceğim. ML auto diyelim. MX auto. Evet, şöyle geri alalım. Şurayı değiştirirsek oluyor. Şöyle yapacağım hemen. Şurayı justify between değil. Hatta şunu da silelim. Flex, daha sonra justify center diyelim. Ve p'ye 10 yine ekleyelim buraya. Ve bir de flex call dersem bu arkadaşlar sağlı sollu ve yukarıdan şöyle P'yi 10'la birlikte boşlukları vererek bu şekilde gelecek. Şimdi ben burada dediğim gibi bir saniye olayının olmasını istiyorum. Bu yüzden dolayı hemen şöyle yukarı doğru geleceğim. Bir saniye işlemi yapmaya çalışacağım. Ben 25 saniyelik bir zaman aralığı istiyorum. Şöyle birazcık enter atayım. Zamanla ilgili işlemlerimi şu şekilde yazayım. Daha sonra tekrar time remaining ve bir de şöyle running diye iki tane şey tanımlayacağım. Bu tanımlamış olduğum bu arkadaşlardan seconds'ın yanına geleceğim, diyeceğim ki şu time remaining'i buraya geleceğim, aynı şekilde yazacağım. Tamam. Seconds to answer diyebiliriz. Cevap vermek için süre şeklinde düşünebiliriz. Evet, bunların yazısı X-Large'da büyük oluyor. Biz bir şey yazmasak boyutları ne kadar oluyor? Birazcık büyük tuttuğumuz için burayı. Tamam, bu şekilde olsun. 25'ten sonra boşluk istiyorum. Şuraya bir boşluk vereyim. Tamam. Şimdi gelelim bununla ilgili işlemlerimizi yapmaya. Bunlar normalde ilk başta başlangıçtan beri çalışması gerektiği için bir use effect yazarak başlamam gerekiyor. Şöyle bir parantez şu şekilde ve şöyle yazmaya başlayacağım. Öncelikle diyeceğim ki let timer not js, evet gelirse, evet şu Node.js nokta timeout diye bir özelliği var. Bunu kullanacağız ve diyeceğim ki if timer running vv ve timer remaining yanlış mı yazdık? Time remaining iki de şey olduğu için tamam, neyse işte diyeceğim ki sıfırdan küçükse buraya tekrar gel, timer eşittir set timeout diyeceğim. Tekrar parantez şöyle yazacağım. Üstü parantez. Sonra diyeceğim ki set time remaining'e bunun değerini aktaracağım. Prev time eksi 1 diyeceğim. Sonra burada da yavaş bir şekilde, yani her bir saniyede hareket edebilmesi için buraya bir saniyelik vakit vermiş olacağım. Daha sonra tekrar geleceğim, burada diyeceğim ki else if time remaining eşitse sıfıra, o zaman bana handle time up buraya yönlendirmesi gerektiğini söyleyeceğim. Tabi şu an için böyle bir alanımız yok. Öncelikle gelip böyle bir alan da tanımlamamız lazım. Hemen şuraya geliyorum, diyeceğim ki const handle time up parantez şöyle diyeceğim ki bunun içinde işte bunları yap, durdur, başlat, sıradaki question'lar gibi ayarlar yapmam gerekiyor. Şimdiden sadece yerini söylemiş olalım. Daha sonra tekrar geleceğim, burada diyeceğim ki return
işi bittikten sonra clear timeout diyerek, evet nerede, clear timeout, timer'ı sıfırlayacağız ve bana döndürmesi gereken değerler şunlar. Bunları burada yazacağım. Timer running ve time reming diyeceğiz. Evet, bunları bu şekilde yazdık. Var mı bir sıkıntı? Şöyle sayfamızı yenileyelim. Tamam. Şöyle yapacağım şimdi. Şimdi aynı şekilde benim buraya handle up yazmış olduğum gibi şey yazacağım hemen bir tane. Şöyle const start timer diyeceğim. Eşittir. Ups, nerede o arkadaşa? Süslü parantez diyeceğim ki set time running diyeceğim. Bu arkadaşa true diyeceğim. Bunları birazdan tekrar geleceğiz. Use effect'te başlatacağız. Sonra tekrar geliyorum. Aynı şekilde bundan bir tane daha kopyala yapıştır yapıyorum. Bu sefer ismine buraya false diyorum. Start timer değil, bu sefer ismi mantıken stop timer şeklinde olacak. Bundan bir tane daha gelip aynı şekilde kopyalıyorum. Bu sefer de içine 25 diyeceğim ama hangisine demiştik? Set timer rimming'e demiştik değil mi? Evet, rimming'e tekrar geleceğim. Diyeceğim ki 25 olacak senin sayın. Senin ismin de reset timer olsun ki ben diğer sorudan, yani bir sorudan diğer soruya geçtiğim zaman tekrar resetleyip tekrar 25'ti yapabileyim. Burada başlangıçta yapmam, yani handle time'da çalışması gereken şeyler stop timer, reset timer. Tamam, bunlar bu şekilde olsun. Daha sonra tekrar geleceğim. Buraya yeniden bir use effect yazacağım. Bu use effect'in içinde şu şekilde start timer başlasın. Daha sonra return stop timer olsun. Ve bunların bana sürekli olabilmesi için de şunun gelmesi gerekiyor. Evet. İşlemimiz başarılı bir şekilde oldu. Sayfamızı yukarıdan yenileyelim. 25 saniye. Biz bir sonraki soruya geçtiğimizde vesaire ne olacak, yine buradaki aynı şekilde çalışacak. Şimdilik ben bunun saniyesini birazcık arttırayım. Şöyle dursun. Tamam. Onun dışında burayı da yaptık. Şimdi aşağıdaki alımlarımızı aynı şekilde yaparak devam edelim. Şimdi gelelim tasarımımıza. Ne yaptık? Burayı yaptık. Burayı yaptık. Şöyle bu alan bitti. Sorularımızı getirelim hemen. Şöyle tekrar geleyim, burada div. Bu divin içine bir class name gerek olur mu acaba? Neyse, biz şöyle bir class name yazalım. Kullanırız kullanmayız emin değilim. Kalsın bakalım. Daha sonra şuraya bir h3 yazalım. Bu h3'in içinde mantıken benim ne olacak? Question'larımın geliyor olması gerekiyor. Bakalım, evet, görmüş olduğumuz gibi sorun buraya geldi. Hemen bu arkadaşı bir süsleyip püsleyelim. Diyelim ki margin button 5. Text'in 2x large olsun. Font'un bold olsun. Bu şekilde olsun ve renklerine gelecek olursak text my color 300 olsun. Şu şekilde yeşil bir şekilde bana yaz. Tamam. Sonra şöyle yapalım. Tamam. Sonra benim aynı şekilde sorumun cevaplarını getirmem gerekiyor. Şöyle bir tane ul yapacağım ve bu ulun içinde bir map döndüreceğim. Answer'larım için ve bunları şu şekilde map diyerek döndürelim. Bir parantez. Bunun içinde answers türü string, bir de idx diye bir şey tanımlayacağım ve bunun da değerinin number olduğunu söyleyeceğim. Şöyle bir bakalım. Answers değil, pardon. Answer olacak burası. Answer türü string. Tamam. Sonra buradan şu şekilde tekrar şöyle bir parantez. Evet. Şimdi normalde bir hata vermemesi gerekiyor. Mantıken bir test edeyim hemen. Şöyle var mı bir sıkıntı görelim. Evet, burada bir hata olduğunu söylüyor. Tekrar bakalım. Answers. Evet, bunu döndürüyoruz. Map. Şöyle yapacağım. Şurada sanırım yine iki parantez kullanmam gerekiyor. Evet. Şöyle tekrar geldim. Answers diyeceğim. Nokta map. Şöyle yapalım. İki tane parantez. Diyelim ki answer string da, evet, şu an oldu. idx number değeri. Şurada şöyle parantez. Evet.
Burada li döndüreceğiz zaten, mantıken li diyebilirim aslında. Tamam. Şöyle yazacak olursak, bir hata almıyorsak bir sorun yok demektir. Evet, görmüş olduğumuz gibi 4 tane cevabımız geldi. Şimdi artık biz zaten bunu aynı şekilde ne yapabiliriz? Bir class name ile birlikte düzelterek kullanabiliriz. Ama hata vesaire almamak için bir map döndürüyoruz. Yukarıda tanımlamış olduğumuz idx'i yazalım. Şimdi aşağıda yine id'ler vesaire kullanacağımız için ismini idx olarak yazdım burada. Tabii ki başka bir şey de yine yazılabilir. Problem değil. Sonuç şey olarak bu şekilde kalsın. Daha sonra ben burada bir on click işlemi yapmam gerekiyor. On click işlemini şu an sadece tanımlayalım. Daha sonra aynı şekilde gelip yukarıda tanımlamış olduğumuz işlemi kullanacağız. Diyeceğim ki arkadaşım on answer selected diyelim ve bizim bu arkadaşa bir answer virgül idx'i göndermem gerekiyor. Sonra gelip benim aynı şekilde bu arkadaşı yukarıda tanımlamış olmam gerekiyor. Şöyle daha rahat güzel gözüksün diye şu şekilde yapalım. Şöyle yapalım hatta. Evet. Tamam. Şimdi geleyim aynı şekilde benim bu onAnswer selected'ı yukarıda tanımlamam gerekiyor ki ben hata almayayım. Bunları da nerede tanımlasak? Şimdi use efektler burada. Şeyler burada. Şöyle yapacağım. Evet. Şurada şu tanımlamış olduğumuz state'lerimiz. Bunların aralarına girmeyeceğim zaten. State'ler. Use efektler burada. Use efektlerin bittiği yerde şurada artık şeyleri, klikleri vesaire event'ları tanımlayarak devam edebilirim bence. Hemen şöyle tekrar gelelim. Diyelim ki const on answer selected. Gerçi mantıken şunlar da şey ama bunları çok fazla kullanmıyoruz. Yani aşağıda kullanmıyoruz en azından. O yüzden dolayı bunları burada yazayım ki yerini bulmam bir dahaki sefere kolay olsun diye. Hemen tekrar geleceğim. Senin içinde bir answer olacak ve türü string olacak yine aynı şekilde. Ve tekrar yine aynı şekilde diyeceğim. idx olacak ve türün number olacak yine aynı şekilde. Ve tekrar geleceğim burada. Bir parantez aç kapat yapacağım ki şu anlık bana bir hata mesajı verdirme. Buraya kadar işlemlerimiz okey. Şimdi hemen gelelim bu arkadaşın tasarımını yapmaya. Diyelim ki senin üzerine gelindiği zaman ilk başta bir şey olsun. Kursor pointer olsun. Ve bunu daha da güzel görebilmek için aslında şuraya Lee'nin içindeyiz zaten. Şuraya bir span atalım. Ve şöyle bir answer ekleyelim şimdilik. Daha sonra bunu duruma göre şey yaparız. Evet. Burada. Şimdi gelelim bunu hemen düzeltmeye. Diyelim ki margin bottom 5 diyelim. P'ye 3 diyelim. Border eklesek şöyle bir. Ve border'ın rengine de evet bunlardan birini eklemek mantıklı olur. Beyaz eklemek herhalde en mantıklı olur ya da. Evet şu şekilde söyleyelim. Tamam. Daha güzel duruyor şu an. Daha sonra rounded LG diyelim. Üzerine gelindiği zaman ve my color pardon background'un my color'u evet şimdi bunu da düşünmek gerekiyor mantıken. Şimdi normalde ilk başta ben buraya bir text white diyeyim. Evet. Text white diyelim. Evet text white. Yazılar bir okunsun. Daha sonra bu arkadaşlar buraya çok yapışık. PY kullanmışım. PX2 de kullanayım şöyle. Evet kaydırmadı mı? Kaydırmadı. Padding 2 desek. Tamam şöyle güzel. Daha sonra burada diyelim ki bunun üzerine gelindiği zaman şöyle 200 olsun diyelim mesela. Yine zaten herhalde 200 burası. 100 desem. Evet şöyle küçük bir efekt oldu en azından. Belli yani en azından bir şey oldu. Daha sonra tekrar gelip başka ne yazabiliriz buraya? İyi gibi aslında. PX4 yazsam biraz daha büyür mü? Evet, birazcık daha kaydırdı sadece. Tamam daha güzel oldu. Evet güzel. Şimdi bunlardan herhangi biri seçildiği zaman ona göre işlem yapacağız. Zaten bununla ilgili zaten on answer select yazdık. Şimdilik burada bu şekilde duruyor. Daha sonra benim şunu da aynı şekilde gelip söylemem gerekiyor normalde mantıken. Burada diyeceğim ki şöyle
Şu arkadaşı şuradan şöyle keseyim ben en iyisi. Evet. Süslü parantez, tuhaf tırnak, şu içindekinin aynısını buraya tekrar yazıyorum. Eğer ki seçildiyse işlemim, o zaman yapman gereken şey senin şöyle tekrar bir tane dolar. Burada diyeceğim ki selected answer selected answer Selected answer şöyle yapacağım hemen. Şimdi yukarıda tekrar gelip bir tane state tanımlayacağım yine aynı şekilde. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Evet, şu state'lerin altına şöyle bir tanımlama yapacağım. Diyeceğim ki arkadaşım bunun indeks numarasını bana al. Aldığım bu indeks numarası number olacak ve ben bunu daha sonra karşılaştıracağım ve karşılaştıracağım işlemler sonucuna göre ben ne yapacağım işte diyeceğim ki işte bu seçildi gibi bir ifade kullanabileceğim. O yüzden dolayı buraya tekrar geliyorum. Eğer ki bu seçim seçildiyse, daha doğrusu ben burada seçim işlemini yaptıktan sonra burada diyeceğim ki arkadaşım bunun değerini değiştir, burayla karşılaştır. Eğer ki varsa o zaman bana şu tasarımı getir diyebileceğim. Hemen tekrar geliyorum, burada selected answer diyeceğim ve eşitse idx'e o zaman sen bana şunu getir diyeceğim. Yani şu tasarımı ek olarak yap diyeceğim. Ve şu an parantezlerin rengine bakacak olursak bir şey yanlış yaptık. Şuradaki şu tırnak işareti alacağım. Şuraya taşıyacağım. Ops, taşıyamadım onu da. Heh, tamam. Bu şekilde yaptığımda bir sıkıntı olmayacaktır. Bir tırnak kayması sadece. Bunu bu şekilde söylüyorum. Sonra tekrar geleceğim. Burada tasarımı söyleyeceğim. Tabii biz buraya VB dedik madem. Tasarımım şu şekilde olacak. Şimdi diğer tarafta yazıp bunu test etmek daha mantıklı olabilir. Text white diyeceğim. Font semi bold diyeceğim. Öncelikle burada zaten kalın bir şekilde olması benim işime yarayacaktır. Daha güzel gözükecektir. Ve ben BG Sky kullanmak istiyorum bu sefer. Diğerlerinden farklı bir renk olarak. Bunu tanımlamadık tabii ki biz normalde şu ana kadar renklerimiz arasında kullanmadık ama problem değil. En azından nasıl gözüktüğünü şu an bir görelim. Daha sonra biz bunu zaten ne yapacağız? Taşıyacağız. Evet, şu şekilde bir BG Sky. Güzel. Hatta 600 değil, biz bunu daha koyu bir renk yapalım. BG Sky 800 daha güzel durur gibi duruyor. 700 diyelim. Font semi bold diyelim. Tamam. Seçilen cevap bu şekilde olsun istiyorum. O yüzden dolayı geleceğim ben buraya, bunu işaretleyeceğim. Şu an tabi gözükmüyor. Problem değil. Ne yapacağız? Bunu bu şekilde yapacağız. Ben buradaki bu BG Sky'ı benim aşağıda Next Question diye bir butonum olacak. Orada da kullanmak istiyorum. Hemen şöyle tekrar geleyim. Burada default variance kısmımız var, pardon. Size kısmımız var. Ben birazcık büyük bir arkadaş istiyorum. Butonda da X large diyeceğim. Ve buradaki en büyük değerin H11 olduğunu görüyoruz. H14 diyerek kendime büyük bir buton tanımlayacağım. Ve daha sonra şu kırmızı bir buton. Bunu biliyorum zaten. Şuradan tekrar geleceğim. Bundan kopyalayacağım. Ve burada redleri aslına bakarsanız burada biz ne kullandık? Dedik ki Sky 700 dedik. Red 500'leri falan işte neyse. Bunları ne yapacağım? Ona göre değiştireceğim. Red 700'ün 900'ü. Renklerim bu şekilde olsun diyeceğim. Dark'ta Sky 900 olsun diyelim. Bizde şu an gerçi Dark mod vesaire yok, yani Dark modları vesaire aslına bakarsanız şuradan silebiliriz. Hatta Dark modda da Light modda da şu an aynı olabilir. Problem değil. Bu şekilde yazalım. Bunların isimleri tabii ki aynı olamaz. Buraya diyeceğim ki next question diyeceğim. Bu benim yeni butonumun ismi. Tekrar gelelim yine aynı şekilde burada ulun bittiği yerde yeni bir buton tanımlayarak devam ediyorum hemen. Şurada diyeceğim ki buton, evet yazabilirsem. Buton. Daha sonra bu arkadaşın varyant özelliklerine gelelim hemen şöyle. Varyant. Benim şu next question butonum olacak. Size özelliklerine geleyim. Ve bu da benim X large butonum olacak. Şu şekilde bir buton geldi. Şimdi bunun içinde yazmasını gerektirecek şeyi aynı şekilde gelip yazalım. Şuraya diyeceğim ki active question eşitse questions nokta length eksi 1 diyeceğim. Eğer bunlar birbirine eşitse o zaman arkadaşım sen bana finish yazacaksın diyeceğim. Ama eşit değilse de next question yazacaksın ki ben bir sonraki soruya geçebileyim.
Evet, çok saçma oldu. Hemen bakalım. Active question. Şöyle sayfa tasarımı bir yenileyelim. Butonun içinde olması gerekiyor. Buton size x large. Şöyle yapalım. Şu arkadaşı sileyim. İçine rastgele bir şeyler yazayım. Bir sıkıntı yok. Böyle yazdığım zaman bir sıkıntı var. Active question finish. Varyantın olmazsa tekrar değiştireyim. Acaba varyantla ilgili bir hata mı yaptık? Yok. Size ile ilgili bir hata yapmış olabilir miyim? İkon diyelim. İkon zaten sığmaz. Tekrar x large diyeyim. Şu x large'a tekrar yeniden bakalım. H14 V14 diyor. Şöyle yapalım. Sadece H14 vereyim ben buna. Ve daha sonra şunları vereyim yine aynı şekilde. Tamam. Evet, şuradaki vermiş olduğum x large'ın boyutuyla alakalı bir sorun olmuş. Şuraya yanına bir de ok işareti ekledim aynı şekilde. Böyle gözüksün. Tamam, bir sıkıntı yok. Şimdi onun dışında başka ne yapacağız artık? Biz burada next question'a bastığımız zaman eğer ki bitmişse sorularımız burada finish yazacak ama bitmemişse ne yazacak? Next question yazacak ve bir sonraki soruya geçmek isteyeceğiz. Evet. Bunları da bu şekilde halletmiş olalım. Evet, şimdi buradaki arkadaşların üzerine tıkladığımız zaman bir işlem olması gerekiyor. Bunu yaparak başlayalım. Öncelikle şurayı yanlış yazmışım. Burası indeks olacak. Yukarıda da aynı şekilde indekste kullanacağım. Şuradaki şu butonumuza bir on click eventi ekleyelim öncelikle. Hemen geliyorum, bir on click. Ve diyeceğim ki next question. Bunu daha sonra gelip yukarıda tanımlayacağım. Onun dışında disabled özelliğini bizim burada seçmemiz gerekiyor. Diyeceğiz ki arkadaşım sen normalde checked'a göre kullanacaksın. Eğer checked null'sa ne olacaksın? Disable olacaksın şeklinde diyeceğiz. Yani önce bir şey seçeceğiz. Seçtikten sonra buranın aktif olması gerekiyor. Hemen next question ile ilgili buraya bir const tanımlıyorum. Next question şöyle açıyorum. Şöyle yazdım ve tamam. Evet, burası görmüş olduğumuz gibi bu şekilde. Şimdi bunlardan herhangi birinin üzerine tıkladığımız zaman bir işlem olması gerekiyor. Bunun için öncelikle şöyle geleceğim, diyeceğim ki set checked diyeceğim ve buna true diyeceğim. Yani ben bunlardan birini seçtiğim zaman görmüş olduğumuz gibi ne oldu? Bu ifade aktif şekilde geldi. Şimdi tabii ki biz bunu seçtiğimiz hiç de belli değil. Bununla ilgili de ufak tefek bir iki ayar yapmamız gerekiyor. Hemen burada diyeceğim ki set selected answer index diyeceğim ve buraya da idx'i vereceğim. Eğer ki bunu bu şekilde yapacak olursam seçtiğim zaman bakalım ne dedi? Not defined dedi. Biz bunu normalde tanımlamış olmamız gerekiyor. Tamam, bir sıkıntı yok. Tekrar şu sayfamı bir yenileyim, yeniden bir bakalım. Evet, ne diyor? Burada diyor bir sıkıntı var diyor. Hemen şöyle tekrar gelip bir bakalım. Set selected. Evet, set olanı yazmadım sanırım. Tek şey yazmışım. Evet, şöyle yazacak olursak görmüş olduğumuz gibi seçmiş olduğumuzda bu şekilde yapıyor. Ama şu an ben mesela seçtikten sonra mantıken burada bir hover efektinin olmaması gerekiyor. O yüzden dolayı tekrar geliyorum. Şundan şöyle bir tane daha kopyalayalım ve buraya hover özelliğini de bunu ekleyelim ki herhangi bir kıpırdama olmasın burada. Tamam. Bunu yazdıktan sonra hemen burada diyeceğim ki eğer ki cevap seçilmişse ve cevap doğruysa o zaman set selected answer şeklinde olsun ve daha sonra tekrar gelip diyeceğim else eğer ki cevap yanlışsa o zaman set selected answer şu şekilde olsun diyeceğim. Buraya kadar tamam. Sonra bizim burada bir next question diye bir arkadaşımız var. Mantıken şimdi benim next question'da
next question'da ilk başta ne yapmam gerekiyor? Şuradaki şu değeri bir null'a çevirmem gerekiyor. Yani tekrar geleceğim ilk başta buna. Diyeceğim ki arkadaşım sen null ol ki yeni bir yere geçtik sonuçta. Yeni bir yere geçtiğimizde ne olacak? Bu null olarak devam edecek. Şimdi yeni bir yere geçtiğimizde ya da süre bittiği zaman handle timestop'ta yine ilk başta next question'ın çalışması gerekiyor. Hatta next question'a bizim buradaki bu zamanı vesaire de sıfırlamamız gerekiyor. Mantıken şunu şöyle tekrar 25'e çevireyim. Şimdi daha sonra gelip burada zamanları sıfırlayalım hemen. Neredeyiz? Evet şöyle tekrar geleyim. İlk başta diyeceğim ki set checked false diyeceğim. Buradaki arkadaş da mantıken olacak. Daha sonra reset timer diyeceğim. Daha sonra start timer diyerek tekrar ne yapacağım? Bunu başlatacağım. Hemen şunlardan birini seçtim. Bakalım 2 saniye 1 saniye. İkinci soruya da geçmesi lazım bu arada. Onu da ayarlamamız lazım. Seçelim şöyle next question diyelim. Next question. Pardon. Gerçi buraya herhangi bir şey yapmadık şu an. Ama mantıken şimdi ilk başta bunların da olması gerekiyor. Bakın bastığım zaman şu an ne oluyor? Görmüş olduğumuz gibi bunları sıralıyor. Sıfırlıyor her seferinde. Sıfırlamayı da yaparken tabii ne yapıyor? Buradaki reset timer'daki değere göre sıfırlıyor yine. Aynı şekilde. Şimdi benim hemen şunu yapmam gerekiyor burada. İlk başta ben bunu null'a çevirdim. Tamam okey. Diyeceğim ki şurada yazalım. Set results diyelim. Parantez prev diyeceğim ve şurada diyeceğim ki arkadaşım set selected answers'a seçilen burada set kullanmadan diyeceğiz. Selected answers'a eğer o zaman bana şunu yapacaksın ama değilse o zaman da bunu yapacaksın şeklinde söyleyeceğiz. Mantıken şöyle olmalı. Diyeceğim ki prev daha sonra benim score diye bir şeyim olsun ve prev'den gelen score değeri artı 5 artsın ve correct answers'da prev'den gelen correct answers artı 1 desin. Yani doğru cevabı ne yapacağız? Doğru cevap bölümünü 1 arttıracağız. Skorumuza da puan olarak 5 olarak yapacağımızı söyleyeceğiz. Daha sonra nokta prev diyeceğim tekrar. Burada diyeceğim ki wrong answers tekrar prev nokta wrong answers artı 1. Yani yanlış cevaplarında burada yine aynı şekilde toplamını yapacağım. Ve daha sonra burada diyeceğim ki if bir bakayım şu parantez mevzusuna. Şurada tamam burada bitiyor. Tamam sıkıntı yok. Buradan şöyle bir 2 nokta atayım. Tekrar diyeceğim ki if active questions. Eğer ki nokta length'e eksi 1'e eşit değilse yani bu durumda ne oluyor? Mantıken sorularımız bitmemiş oluyor. O zaman bana set active question prev şöyle ve diyeceğim ki prev artı 1 yani eğer ki sorular bitmemişse otomatik olarak süre bittiği zaman bir sonraki soruya geçmen gerekiyor senin diyeceğim. Bunu daha rahat anlayabilmek için şuradaki zamanları hemen 5 saniyeye çekeyim. Bunu da 5 saniyeye çekeyim ve tekrar bakalım. Şu an 5 4 3 diye hemen geçiyor. İkinci soruya geçmesi gerekiyor. Bakın ikinci soruya geçti. Cevaplar zaten değişti. Yine 5 saniye süresi var. Olmadı ne oldu? Üçüncü soruya geçti. Bunlardan herhangi birini seçtiğimiz zaman doğruysa eğer buradaki en sonunda kullanacağımız şeye göre ne yapıyoruz? Değerlerini burada söylemiş oluyoruz. Şu an burası tamam. Bunları tekrar hemen 25'e çekeyim. Burası tamam. Sonra tekrar aşağı gelelim. Burada if eğer ki durum buysa dedik. Eğer ki durum bu değilse o zaman burada benim ne yapmam gerekiyor? Sonuçları API ya da herhangi API ile birlikte benim burada sonuçları aslında bir API yazarak aynı şekilde post edip buradaki cevapları oraya göndermem gerekiyor ve daha sonra bunu skor bölümünde aynı şekilde göstermem gerekiyor. ELSE bölümünde mantıken olması gereken şeylerden bir tanesi öncelikle set show result neden bana öncelikle sonuçları göstereceksin diyeceğim. Daha sonra mantıken süreyi durdurmamız lazım. O yüzden dolayı stop timer'ı çalıştıracağım ve daha sonra da benim burada yapmam gereken diğer şey ise bir
API'ye istek atarak bunların kaydını yapmak ve kaydını yaptıktan sonra da bunları bir skorda vesaire göstermek ve buradaki bu tasarımda aynı şekilde div result kısmında bu sonuçları göstermek olmalı. Evet, şimdi bunu birlikte yapmaya çalışalım. Evet, şimdi result sayfamızı yaparak devam edeceğiz. Bunun için öncelikle bir API yazacağım. Hemen API klasörümün içine bir tane quiz result diye bir dosya oluşturayım ve bunun içine de tekrar root.ts diye bir dosya oluşturacağım. Hemen burada API'mizi yazalım. İlk olarak diyeceğim ki export async function post, daha sonra bir request gelecek ve biz bu request'i yakalayacağız. Diyeceğim ki next request gelecek. Yakalayacağım ben bunu. Diyeceğim ki const body gelecek bana, await request'ten gelen JSON'dan ben body'nin içeriğini yakalayacağım. Daha sonra bu body'nin içeriğinde bana şu arkadaşlar olacak ve bunları ne yapacağım? Bunun body'nin içine alıp bunlara teker teker aktarmış olacağım. Sonra try catch diyeceğim ve daha sonra burada diyeceğim ki let exciting user. Eğer ki kullanıcının bir kaydı varsa öncelikle ona göre bir işlem yapmam gerekiyor ya da yoksa ona göre bir işlem yapmam gerekiyor. Hemen şöyle find unique diyeceğim, parantez üstü parantez where id user id, aynı zamanda bizim şemamıza bakacak olursak burada bir quiz resultumuz var. Bunu da buraya ne yapmamız gerekiyor? Include etmemiz gerekiyor. Hemen aynı şekilde include diyeceğim ki quiz result true diyeceğim. Buraya kadar okey. Sonra şurada da virgül atalım, sonra hata olmasın, tamam. Sonra tekrar geleceğim, burada diyeceğim ki if exciting user varsa vv exciting user'ın quiz result'u varsa vv exciting user'ın quiz user'ı quiz result'u length'i sıfırdan büyükse o zaman bana bunları yap, küçükse de bunları yap şeklinde söyleyeceğim. Burada tekrar geliyorum, diyeceğim ki const update user stat diyeceğim, eşittir await prisma db nokta quiz result nokta update parantez süslü parantez ve burada diyeceğim ki where süslü parantez id exciting user nokta quiz result, daha sonra burada sıfırıncı değerin id'si diyeceğim. Neden bunu bu şekilde söyledik? Çünkü biz bizim burada şemamıza bakacak olursak quiz result'un birden fazla değeri olabilir. Buna göre ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu arkadaşı yakalayabilmemiz gerekiyor. Evet, şöyle hizalamaya çalışayım. Where id şöyle, evet. Tamam. Daha sonra tekrar geleceğim. Benim eğer ki şartı sağlıyorsa data diyeceğim. Quiz score exciting user nokta quiz result sıfırıncı değer ve quiz score artı quiz score diyeceğim. Ve daha sonra correct answers exciting user, şöyle yine aslında şurayı şöyle kopyalasam daha mantıklı olacak. Diyeceğim ki correct answers artı correct answers diyeceğim ve daha sonra wrong answers diyeceğim ve exciting user diyeceğim. Şimdi şöyle tekrar olmazsa bir daha bir bakayım. Correct answers, wrong answers. Bizim bunu yazma mantığımız ne? Eğer ki kullanıcı daha önceden testi çözmüşse ne olması gerekiyor mantıken? Verilerin aynı şekilde eklenmesi gerekiyor. O yüzden dolayı gönderilen değerlerde ver user id bunları vesaire gönderirken bir kontrol yapıyoruz. Eğer ki varsa bunu yapacak, yoksa diğerini yapacak şeklinde yapmamız gerekiyor. Buraya kadar tamam. Sonra tekrar geliyorum, burada hemen diyeceğim ki return next response nokta json süslü parantez update user stats diyerek bu arkadaşı burada tamamlıyorum. Eğer ki kullanıcının hiç kaydı yoksa hemen buraya geleceğim. Diyeceğim ki const new user eşittir await prisma db nokta user nokta update, daha sonra parantez süslü parantez şu şekilde, daha sonra where id ve
user ID ile karşılaştıracağız. Daha sonra word tamam. Şurada diyeceğim ki ekleme işlemi için quiz results create quiz score virgül correct answers virgül wrong answers, yine wrong answers şeklinde bunu da ekleyeceğim. En son burada da yine işi bittiği zaman şurada tekrar gelip bakalım. Evet, şurada şu değeri bize döndüreceğini söyleyeceğim. Bir hata durumunda da console.log console error diyeceğim ve error'a yazdırsın ve return'e de bu şekilde söylesin. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim quiz sayfamızda aynı şekilde bölümünü yapmaya. Hemen buraya şöyle, nerede result bölümü, hemen burada zaten. Pardon, burası değil, burası tasarım bölümü. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Shop timer, stop timer. Evet, şurada el sesini yine aynı şekilde gelip yazacağız. Diyeceğiz ki arkadaşım, eğer ki bunları yaptın, tamam, okey. Bizim öncelikle bir API'ye istek atmamız gerekiyor. API'mizin tam olarak yolu şu. Ne yazdım klasörün ismine? Quiz result yazdım diye hatırlıyorum. Evet, şu. Buraya bir istek atıyorum. Atmış olduğum istekte şuradan virgül, evet, metodu, evet, şöyle metot post metodu virgül, daha sonra bir headers ekliyorum buraya. Şöyle bir headers kullanacağım. Diyeceğim ki application JSON formatında olduğu için. Sonra tekrar geleceğim, burada diyeceğim ki body'sinde sana gönderilecek yazmış olduğumuz değerleri yine burada aynı şekilde göndereceğiz. JSON.stringFly parantez süslü parantez ve burada şöyle yazacağım hemen. Evet. User ID, quiz score, bunları burada söyleyeceğim. Şimdi şurada user ID değil de biz burada şöyle tekrar bakalım bir, user ID dedik değil mi? Tamam, bir sıkıntı yok. Buradan gönderirken peki ne diye söyledik? User.id. Tamam, bir sorun olmaması gerekiyor. Bir sorun olursa tekrar bakarız. Şimdi tekrar şöyle gelip bir bakalım. Değerlerimizi bu şekilde gönderdik ve results'larımızı normalde buradaki ne yapıyoruz? Bu arkadaşlar alarak 0 0 0 bunlarla ne yapıyoruz? Gönderiyoruz. Şimdi eğer bu işlemler bitti, daha sonra ben bu sonuçları yazdırmak isteyebilirim. O yüzden dolayı response diyeceğim ismine, response, daha sonra şöyle bir parantez, süslü parantez, if eğer ki response'den gelen sonuçlar okey ise, bir sıkıntı yoksa o zaman bana, yani okey değilse bana bir hata mesajı yaz diyeceğim. Hata mesajımı şu şekilde gelip yapıştırayım. Ve aynı zamanda bana return response.json diyeceğim, bir hata yoksa bana bunu yazdıracak. Onun dışında başka ne yapacağız? Şöyle tekrar gelelim burada. Diyelim ki yine aynı zamanda bundan sonra da tekrar parantez data ve burada diyeceğim ki süslü parantez console.log quiz virgül datayı bana yazdır, ben de göreyim diyeceğim. Daha sonra bir hata varsa da aynı şekilde ne yaptım? Hata varsa da yine cache ile yakalayacağım. Parantez error süslü parantez console.log ya da console.error fark etmez. Buraya da error virgül error şeklinde yazdıracağım. Buraya kadar işlemlerimiz tamam gibi. Şimdi gelelim aynı şekilde bu arkadaşı bir test edelim. Şöyle sağ tıklayayım, bir incelediğim. Şu an bu sayfadayız. Bakalım bir şey yapmış olacak mı? Olmadıysa da zaten tekrar yeniden ne yapacağız? Başlatacağız. Hemen şöyle sayfamı yeniliyorum. Şuradan hemen değerlerimi seçerek gidiyorum hızlı hızlı. Evet. Şöyle şunu da seçtim. Finish dedim. Evet. Daha sonra dedi ki datanın burada bir hata var dedi. Virgülü unutmuşumdur büyük bir ihtimal. Evet, dataya şöyle ekliyorum. Yukarıda bakıyorum. Tamam.
Tekrar yeniden geliyorum. Aynı şekilde bir daha bir çözelim. Başka bir hatam yoksa eğer. Evet, Result dedi, quiz dedi. Cevaplar bize geldi. Bu şekilde yazdı. Daha sonra tekrar şöyle gelip bir daha bir bakıyorum. Evet, burada bir tane daha aynı şekilde soru çözersem yeni bir kayıt oluşturmayıp bunun üstüne yapması lazım. Quiz skorumuzun şu an 10, 2, correct cevap 2, wrong answers 14, 12 olarak gözüküyor. Şimdi tekrar yine aynı şekilde geleyim, sayfamı yenileyim, bir tane daha çözelim. Evet, tekrar gelip şöyle yeniden bakalım. Buranın üstüne bir ekleme yapması gerekiyor. Evet, görmüş olduğumuz gibi quiz skorumuz 20 ve burası görmüş olduğumuz gibi artarak devam etti. Güzel. Şimdi onun dışında başka ne yapacağız? Result. Buraya bir tasarım hemen ayarlayalım. Tasarım için şöyle tekrar geliyorum. Nerede benim şeyim? Quiz. Evet, şöyle tasarımımızın olduğu yeri bulalım. Evet, buraya bir tasarım yaparak devam edelim. Şimdi burada şimdi ilk başta yine tamam div'i kullanalım. Yine result yazalım ama bir başlık yapalım ve şuraya bir de ekstradan stat kart.tsx rafce diyeceğim. Burada bir şey tanımlayacağım ve hepsinde bu stat kartı kullanacağım. İşte doğru cevaplar, yanlış cevaplar ne varsa bunları teker teker burada yazdırmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Bu stat kartlar için bir props tanımlayayım. Hemen şöyle interface stat kart props süslü parantez title'ı olacak ve türü string olacak ve bir değer olacak. String olabilir. Number olabilir ya da undefined olabilir şeklinde söyleyelim. Ve burada tekrar geleyim şöyle div class name diyelim ki padding 5 diyelim. Büyük bir alan olsun. Ve köşelerinden bükelim. Background'u my color 100 olsun. Sanırım bu olacak. Daha sonra bakarız daha olmadı. Textimiz white olsun. Border'ımız 2 olsun. Ve border'ımızın rengi my color 300 olsun. Text center olsun. Ve text 2x large olsun diyelim. Daha sonra bunun içine bir tane H3 yazalım ve H3'ün içine de bir tane title yazayım ve buna bir class name ekleyelim. Uppercase olsun burası, title yani büyük olsun. Onun dışında boyutunu vesaire duruma göre ayarlarız. Tekrar buraya bir tane span yazayım ve bunun içine de bir tane value ekleyeyim. Daha sonra buna olmazsa bir şey ekleriz. Bu arada title ve value'yu almadı çünkü ben burada bu arkadaşları tanıtmadım. Hemen şunları geliyorum. Burada tanıtıyorum ki problem çıkartmasınlar. Evet. Sonra tekrar geleceğiz. Bu quiz içinde bunu aynı şekilde çağıracağız. Öncelikle küçükten bir tasarım hemen yapmaya çalışalım. Diyelim ki div class name text'in öncelikle senin ortalı olsun. Text center. İçinde bir tane H3 olsun öncelikle. H3'te results yazsın. Burada mantıken white olması gerekiyor ve text 3x large diyelim. Tamam. Güzel. Bir de fontuna semi bold dersem herhalde iş görecektir diye düşünüyorum. Font semi bold. Serif bakalım nasıl duruyor. Tamam. Bundan dursun. Daha güzel durdu gibi. Okey. Hemen geliyorum. Bir tane şöyle div ekleyelim. Tekrar bu div'i kapatayım. Burada bir grid yapısı kullanacağım. Div class name diyeceğim ki grid calls 1 ama md'de grid calls 2 lg'de grid calls 3 diyerek bunu yazmış olacağım. Sonra hemen değerlerimizi teker teker yazalım. İlk başta stat kart diyeceğim yine aynı şekilde title değerine diyelim ki yüzde. Daha sonra yüzdeyi hesaplamak için ne yapılması gerekeni mantıken yapmak gerekiyor. Ortalama daha doğrusu.
Ben şu an kapataslak bir hesaplama yapacağım ama yani daha düzgünü ne olabilir, hesaplanabilir. Diyeceğim ki şöyle hesaplama için result skor bölü 50 işte çarpı yüzde çarpsın ve buna yüzde desin diyeceğim. Evet, güzel. Sadece aralarındaki boşluklar vesaire pek iyi değil. Hemen şuraya bir tane MB 20 yazalım. Yemedi gibi. Şuraya yazsak. Tamam. Şurada 7. Şunu şuradan kaldırabiliriz. Tamam. Bundan yine bir tane daha aynı şekilde gelip kopyalayalım altına. Nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor ama bu arkadaşlara şöyle bir de margin bottom ya da margin top 5 dersem güzel. Tamam. Bu şekilde olabilir. Buradaki şu arkadaşı da o zaman sayısını azaltırsam 5 dersem tamam. Şu an daha güzel bir hiza aldım. Tamam. Şimdi buraya tekrar geliyorum. İkinci değerimizi aynı şekilde yazalım. Diyelim ki buraya total question diyelim. Ve burada şunu sileyim. Şunu sileyim. Tamam. Burada total question'ımızı hesaplayabiliriz. Questions'tan gelen daha doğrusu length yani sayısını bize aynı şekilde versin. Okey. Bundan bir tane daha gelip kopyalayalım. Şöyle yapalım. Birazcık daha tasarım vesaire güzel bir hale getirebilmek için buna diyelim ki text base diyelim. Tamam, daha iyi gibi. Bir de margin bottom 2 diyelim. Evet, aralarındaki birazcık boşluk için şu arkadaşa da class name text sm desek çok mu küçük olur? Text base diyelim. Tamam, bu şekilde olsun. Ya da birazcık daha büyütebiliriz. Text lg sanırım orta boyutu. Tamam, bu şekilde olsun. Tamam, güzel gibi. Buraya tekrar gelelim. Diğer tarafları da yine aynı şekilde ekleyelim. Total question, total score diyelim. Total score içinde result'tan gelen score. Tekrar kopyala. Evet, iki tane kopyaladım. Total başka ne var burada? Result'la birlikte gelen correct answers. Evet, şöyle düzeltelim. Tamam, ya da hatta total yazmasın, burada sadece correct answers yazsın. Başka ne vardı? Wrong answers var. Yine aynı şekilde buraya wrong answers yazalım. Tamam, burada bütün değerleri bu şekilde ne yaptık? Yazdırdık. Result'tan gelen cevaplar burada. Yani son sorumuzun cevapları burada. Normalde ne olması gerekiyor? Şöyle bakacak olursak buradaki diğer değerlerimize ne var, görmüş olduğumuz gibi quiz score 20 yazıyor. Wrong answers normalde 24 ama burası son sorumuzun cevapları olduğu için biz bunları geldik ne yaptık? Result'tan aldık. Bu arkadaşların yatayda da pek fazla boyutları çok iyi durmadı. Gap 2 Gap 4 diyelim ya da elim o geldi. Yemedi. Margin 2 desem şöyle her taraftan verse tamam, böyle daha mantıklı oldu. Tamam, daha güzel bir şekilde durdu. Buraya kadar tamam, artık bunları vesaire ayarladık. Tekrar quiz sayfamıza gelelim. En son olarak buraya bunun bitmiş olduğu yere evet şöyle bir bakayım. Div tamam, yine bunun içinde devam edeceğiz. Şunun bitmiş olduğu yere bir tane buton eklemek istiyorum. Butonumuza da diyeceğiz ki restart quiz. Hemen bunun şöyle varyant özelliğine gelelim. Bizim next question, daha sonra size özelliğine gelelim. Bizim x large şöyle bir yazalım ama pek fazla güzel durmadı ve full diyeceğim bir de bu arkadaşa. Bir de margin top 4 diyelim. Tamam. Şimdi bunu aynı şekilde tekrar bir on click event ekleyelim. On click'ine de diyeceğim ki window location nokta reload, yani sayfayı yenile diyeceğim.
Evet, genel olarak şöyle baktığımızda güzel bir şekilde oldu. Restart quiz'e bastığım zaman tekrar beni ana sayfaya döndürecek ve sorularımı çözmek için tekrar ne yapacağım? Buraya gelmiş olacağım. Evet, güzel. Tamam. Burayı vesaire de yaptık. Artık geriye ne kaldı? Stat ve leaderboard sayfaları kaldı. Şimdi biraz da onları da yaparak devam edelim. Evet, şimdi 2 tane sayfamız kaldı. Hemen şimdi gelip o sayfalarımızı yapalım. Stat sayfamızı yapalım. Hemen rotalarımın olduğu dizine geliyorum. Dizim neymiş benim? Stat. Hemen geliyorum, şu şekilde oluşturuyorum. Daha sonra bunun içine page.tsx ve daha sonra rafc stats page diyelim. Tamam. Şimdi benim bu sayfada user'ımın bilgilerini çekmem gerekiyor. Yani daha doğrusu quiz bilgilerini çekmem gerekiyor. O yüzden dolayı yeni bir tane yazmak yerine hemen şu where'e bir include işlemi yapalım. Ve burada tekrar gelip diyelim ki quiz result burada true diyelim. Ve bununla birlikte verilerimizi çekmeye çalışalım. Hemen buraya gelip diyeceğim ki, daha doğrusu şunlardan bir tanesine gelip kopyalayabiliriz aslında. Evet, şunu şöyle gelip kopyalayayım. Şöyle olsun. Out'un kütüphanesine ihtiyacımız var. Redirect Next Navigation. Şunu kullanmayacağız. Daha sonra şunun ismini current user olarak kullanacağım ben. User ID tamam. Burada tekrar gelip diyeceğim ki console.log current user. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra şuraya async function yazmam gerekiyor büyük bir ihtimalle. Şöyle bakalım. Await. Şunun kütüphanesini yüklemedim sanırım. Şunu da hemen hallediyorum. Tamam. Şimdi buraya gelip baktığımızda görmüş olduğumuz gibi sonuçlarımızı zaten burada görebiliyoruz. Şimdi bu sonuçları burada aynı şekilde yazdırmaya çalışalım. Hemen tekrar geliyorum buraya. Py class name py20 diyeyim. Şuradan şöyle, evet. Bir tane div açalım. Class name text center, margin bottom 10, text 2x large diyelim. Sonra tekrar şöyle bir tane H3 açalım. Diğer sayfadaki H3 ile aynı aslında, hemen hemen onları da kullanmıştık. Neyse, işte kendimiz hemen yazalım. Burada diyelim ki öncelikle şöyle bir süslü parantez current user name diyelim. Ve buraya bir class name diyelim. Text white, text 3x large, font serif, margin bottom 5 diyelim. Evet, şöyle yazdı. Bunun yanına bir de hemen şöyle stats diyelim. Bu kişinin statları şeklinde, hatta İngilizce olarak şöyle dersek tamam. Sonra tekrar şöyle yapalım. Div, evet, şunun bittiği yere bir tane daha div açalım. Class name max ve yine buraya 1500 piksel diyelim, ya da bunu kullanmış olduğumuz grid'i hemen bulalım, yine aynı şekilde kullanalım. Quiz sayfamızda olabilir. Yok. Nerede kullandım? Komponent. Evet, şöyle bakalım. Evet, şu arkadaşı şöyle tekrar geleyim, alayım. Buraya yazayım. Tamam. Evet, burada yine ne yapacağız? Bu şekilde bir grid kullanacağız. Sayfamızın %90'ı flex. Yine aynı şekilde flex call ya da justify center. Tamam, bu şekilde bunu aynı şekilde yazalım. Daha sonra tekrar geleceğim, burada stat card diyeceğim. Stat card ve burada diyelim ki title için total points, buraya value current user'ın nokta quiz results'un, burası çünkü şey, ve quiz skoru buraya yazdıracağım. Bakalım ne oldu? Evet, bu şekilde yazdı. Bundan şimdi 2 tane daha kopyalayayım ve bu sayfayı bitirmiş olalım. Burada bu sefer quiz score değil, current answer, correct answers pardon. Neyse işte. Bir de wrong answer, yani yanlış cevaplar. Bunu da aynı şekilde buraya yazalım. Tamam. Evet, bunları da bu şekilde yazarak bu sayfamızı da bitirmiş oluyoruz. Şimdi geriye ne kaldı? Leaderboard sayfası. Onu da şimdi aynı şekilde oluşturup yazmaya başlayalım. Hemen tekrar geleyim, bunu da oluşturayım.
komponent rotalarımın içine şöyle new folder, leaderboard ve bunun içine bir tane page sayfası, page.tsx, rafçı diyelim ve bunu da leaderboard page diyelim. Evet, bu sayfamızda şimdi birazdan oluşturmaya başlayalım. Evet, şimdi hemen şöyle bir burada sorgu yazarak başlayalım. Diyelim ki const user eşittir. Evet, prisma.db.user.find menu. Daha sonra parantez süslü parantez diyeceğim ki include quiz resource true diyeceğim. Daha sonra tekrar geleceğim burada users nokta short. Burada bir sıralama yapacağım. Parantez şöyle tekrar enter açayım. Diyelim ki A virgül B diyeceğim ki buradaki bu değerlere göre B'nin quiz resource'u nokta reduc reduc parantez bir parantez daha şöyle yapalım, yine karışmasın bu parantezler. Birazcık iç içe parantezler olacak çünkü şöyle tamam. Burada diyelim ki acc virgül current tekrar şöyle acc artı current nokta quiz score diyeceğim. Bu şekilde hizalamak için ama sıralamak için bunu yazacağım ve tekrar buraya 0 değerini vereceğim ve bunun yanına bir tane tire atacağım ve tekrar yeniden aynı şeyi burada B için yaptığım şeyi A için de yapacağım. Tekrar gelelim, burada şöyle yapalım, hatta şundan şöyle bir tane daha kopyalayayım ve diyelim ki A quiz score reduc yine aynı şekilde 0. Bunun parantezinin kapatılması gerekiyor. Eksi kopyalamışım. Evet, şöyle yapacak olursam bu parantez bunu kapatıyor. Bu parantez bunu. Tamam. Bir sıkıntı yok gibi. Şöyle hemen bir bakayım, bir hatamız var mı? Evet, Prisma DB. Bakıyorum tekrar. ASYNC kullanman gerekiyor diyor. Hemen şunu da şöyle ekliyorum. Bir hatamız yoksa sorun yok demektir. Tamam. Şimdi bu yazmış olduğumuz bu arkadaşı hemen kullanacağız. Diğer taraftan ben birazcık tasarımları, divleri vesaire kopyalayacağım. Şöyle şu divimi şu şekilde getirmiş olayım. Bir de H3'e şöyle leaderboard yazacağım. Şöyle bir tane de ikon kopyalayabilirsiniz. Sonra tekrar gelelim buraya. Bir tane all açalım. Ve bunun içinde değerlerimi bir map ile döndüreceğim. Diyeceğim ki user.map. Daha sonra parantez user virgül index diyeceğim. Ve şuradan tekrar bir parantez ve bunun içine bir tasarım yapacağım. Diyeceğim ki Lee bu Lee'nin key özelliğini hemen user'ın id'si şeklinde vereceğim. Daha sonra bu arkadaşa bir class name yazalım hemen. Diyelim ki burada şartlarım da olacak, o yüzden dolayı şöyle yazacağım. Evet. Diyeceğim ki py4 px6 rounded şöyle rounded lg, daha sonra background my color 100 diyelim. Daha sonra border 2 diyelim. Textimiz white olsun. Border rengimiz my color 300 olsun. Evet, şurada enter atayım. Başka ne yazabiliriz? Tamam gibi. Şuradan sonra diyeceğim ki şimdi burada zaten bu ifadeyi kullandık. Özellikle tekrar geliyorum burada. Diyorum ki şöyle bir evet, şundan açalım. Burada diyelim ki eğer ki index 3'ten küçükse o zaman bana şunu yapsın. Fontum benim bold olsun ya da hiçbir şey olmasın diyelim. Evet, burada bunu söylüyoruz. Bunu niçin söyleyeceğiz? Şimdi 3'ten küçükse eğer yan taraflarına ben yine bunun bir tane şey ekleyeceğim. İkon ekleyeceğim. O yüzden dolayı şu an burada direkt bunu söylemiş olalım. Ne diyor? Burada div hatası var diyor. Bir şey yanlış yaptın diyor. Şöyle bakacak olursak index 3 soru işareti yok. Şöyle eklersem bir problem kalmayacaktır. Tamam. Divimiz bu şekilde. Şöyle kutumuz da hazır bir şekilde geldi. Tamam. Şimdi bunun içine hemen şöyle tekrar gelelim.
line'in içine bir tane div yazalım. Bunun içinde birden fazla şey olacak. O yüzden dolayı div kullanalım. Diyelim ki flex item center gap 5 v de full. Evet. Tekrar gelin bir tane div açalım. Diyelim ki div class name flex smd flex row ama normalde flex call gap 1 justify between başlangıçtan başla ve full item center diyelim. Onun dışında başka ne diyebiliriz? Şöyle tekrar gelelim. Bunun içine şöyle enter atayım. Evet. Tekrar geleyim bunun içine bir tane div class name flex gap 3 item center diyelim. Ve tekrar geleyim bir tane span. Burada diyeceğim ki index artı 1. Yani sıfırdan başlıyor ya index. Ben burada sıralamasını kişinin yazdırmış olacağım. Ve diyelim ki text x large margin bottom 1 diyelim. Evet, şuraya bir numara olduğumuzu söyledik. Hemen bunun yanına bir tane image alanı ekleyerek devam edeceğim. Next image. Bunu Clark'ten çekeceğiz. Zaten Clark'ten çekerken de bizim bir ayar yapmamız gerekecek. Şöyle yapayım öncelikle. User diyelim ki profil.pic, daha sonra width özelliği 30, height özelliği 30, alt özelliği, ya bir şeyler yazabilirsiniz. Yani alt özelliği istiyorsanız buradan user'ın ismini vesaire yazdırabilirsiniz ama ben uğraşmayacağım. Şu şekilde yazayım. Daha sonra class name diyeceğim. Rounded full diyerek resim eğer ki kare falan geliyorsa ne yapacağım? Yuvarlayarak getirmiş olacağım. Bunu yazdığım zaman direkt bir hata alıyorum. Next config dosyasına benim birazcık ayar yazmam gerekiyor. Bunu zaten bu hatayı direkt Google'a yazarsanız karşınıza çıkacaktır. Ben direkt bununla ilgili şeyi buldum. Direkt kopyala yapıştır yapacağım. Şu next config'i şöyle değiştireceğim. Evet, şu images buraya https img clark, bir tek bununla alakalı değil, diğerleri için de yine aynı şekilde hatalar olabiliyor. Yani sadece clark olan bir hata değil bu. İşte bulut sunucular için, kullanılan diğer teknolojiler için buraya zaman zaman bir domain tanımlaması yapılması gerekiyor. Hemen bunları bu şekilde tanımladığımız zaman domaini tanıyacak artık. Domaini tanıdığı için de burada tasarımın geliyor olması lazım. F5 yapmam lazım sanırım. Burada tekrar yeniden compile etti çünkü. Tekrar yeniden şöyle bakacak olursak bir sıkıntı olmaması lazım. Bekliyorum. Evet. Resmimiz geldi. Hemen resmin yanına bir tane span açalım. User'dan gelen username'i yazdıralım. Daha sonra bu arkadaşlar class name text x large diyelim. Tamam, güzel. Daha sonra tekrar gelelim buraya. Şöyle yapalım. Diyelim ki şimdi normalde 3 tane değerimiz var. 3 tane değer içinde birinci değer için şunu yap, ikinci değer için şunu yap, üçüncü değer için bunu yap gibi bir şeyler söyleyebiliriz aslında. Ama biz hiç öyle bir şey yapmayalım. Şöyle yapalım. Sadece ilk değer için eğer ki şöyle yapayım. Index eşitse sıfıra, o zaman bana şu tasarımı ver diyelim. Bunun için de fa crown olması lazım. Evet, ben bunu direkt kopyalayacağım. Şöyle bir tane ikon kullanacağım. Bu ikonu da kütüphanesi olması gerekiyor. Gelecek mi? Yine gelmedi. Yukarı kendim ekleyeceğim. Şöyle. Evet. Birinci sıradakinin yanına şöyle bir touch eklemiş olacağım. Bunu ikincisi için başka bir touch, üçüncüsü için başka bir touch. Yani yapılması gereken şey aslında belli. Ya da hatta yapalım. Şöyle yapalım. Şu an gerçi bir kaydımız yok. Çok da belli olmayacak ama şöyle yapalım. Birinci değer için yellow değil de işte ya da yellow, tamam, ya da silver gibi bir renk var mıydı? Bir bakayım şöyle. Silver gibi bir şey yok. Tamam, yine yellow olsun, tamam. Ne olsun işte yellow 100 olsun. Şöyle birazcık sönük bir renk olsun. Bir tane daha aynı şekilde kopyalanır. Buna tekrar gelinir. Bu sefer de rengi ne olur? İşte slate. Şöyle, hatta slate 500. Buna da hatta şöyle diyebiliriz. Slate mantıken daha koyu bir tane seçeriz.
daha güzel bir görüntü olabilir. Şöyle yaparsam gümüşe yakın, işte demire yakın renkler eklenebilir. Bunları da bu şekilde söylemiş oluruz. Onun dışında başka ne ekleyebiliriz buraya? Şöyle tekrar gelelim bu divin bittiği yere. Total quiz sayımız, yani skorumuzu aynı şekilde buraya yazdırmamız gerekiyor. Şu divin bittiği yere herhalde burası olur. Şöyle bir kontrol hemen bakalım. Evet, burası görmüş olduğumuz gibi. Tekrar gelip buraya deriz ki span total quiz score 2 nokta user'dan gelen quiz result'tan gelen reduc parantez içinde şöyle acc virgül current, yine daha sonra acc artı current'tan gelen quiz skoru sen buraya ekle, virgül ya da 0 de. Evet, bu şekilde total quiz skorunda 20 olduğunu aynı şekilde buraya yazdırmış olduk. Tabii şu an benim tek bir kullanıcım var. Demoda büyük bir ihtimal birden fazla kullanıcı vardır. Siz zaten bu sayfayı aynı şekilde görmüş olursunuz. Bu şekilde bu sayfayı da yapmış olduk. Evet, projemiz bitti. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olup aşağı tarafa bir yorum yazarsan sevinirim. İstediğin bir proje varsa yine aşağı tarafa yazabilirsin. Bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.